Þú pantar með appi á dominos.is eða síma 58 12345. Dominos. Góðan daginn kæru áhorfendur og velkomin með okkur hérna á IA-TV í Akraneshöllina á þessum blauta laugardegi. Mikið þökkum við fyrir að hafa þessa aðstöðu núna. Örn Arnarsson heiti ég og með mér í lýsingunni hérna Snorri Kristleifsson. Sæll og blessaður. Þetta er svona óvenjuleg útsending skulum við segja kannski. Við erum ekki mikið að sýna annan flokkin en þetta er stór dagur hjá öðrum flokki bæði A og B liðum hjá Akranesi. Það er ekki oft sem að okkur gefst tækifæri á að sjá tvo titla að fara á loft svona í röð. Já, sama daginn og það er sem sagt staðfest fyrir og við búum að vita mjög lengi að A-liðið í öðrum flokk kalla hjá IA Kára Skallagrimi eru orðnir meistarar fyrir nokkuð löngu síðan og er að verja sinn titil þar. Já. Gleymum því ekki að þeir tryggðu sér titilinn einnig á síðasta ári en B-liðið við myndum segja bæti sig frá því fyrra. Þeir voru í úrslitaleik í fyrra en nú er engin úrslitakeppni þar. Nei. Og eru búinir að tryggja sér líka titilinn en við munum sjá tvo bikara fara á loft hérna í dag og við ætlum að í raun að gera báðum þessum leikjum skil núna í hálfgerðri marathon útsendingu. Fyrri leikurinn byrjar núna klukkan 3, síðari leikurinn klukkan 5 og kannski verðt að nota tækifærið og hvetja skagamenn sem eru mögulega búin að kveikja þessari útsendingu að endilega drífa sig niður í höll og fá að taka þátt í þessum augnablikum sem framöndan eru. Að fá að fagna þessum Íslandsmeistaratitlum sem eru stórir og kannski verðt að minnast einmitt á það að þessi titill annars flokks í fyrra skilaði þeim inn í Evrópukeppni á þessu ári. Þar sem að þeir eru að fara að taka á móti, manstu hvaða liðir eru að fara að taka á móti 2. október? Levadia Tallinn frá Íslandi. Já, í Evrópukeppni og sá leikur verður hérna á Akranesi miðvikudaginn 2. október klukkan 4 og það er stemt á stóra útsendingu á IA-TV og vonum að það gangi allt saman upp en við skulum kannski bara vinda okkur í það að kíkja á byrjunarliðin sem að mætast hér. Fyrst leikur A-liðana. Aron Bjarki Kristjánsson, nummer 1 í markinu hjá IA. Þekkjum hann einnig frá leikjum með Kára, núna síðari hluta sumars. Nummer 4 er Benjamin Mehic, nummer 9 Gísli Laxdal Unnarsson, nummer 10 Sigurður Hrannar Þorsteinsson fyrirliði, nummer 11 Marteinn Theódórsson, nummer 14 Einþór Aron Völer, nummer 15 Óskar Vasilevski, nummer 17 Mikael Hrafn Helgason, nummer 23 Sigurjón Logi Bergþórsson og nummer 24 Finnbogi Laxdal Aðalgeirsson, nummer 26 Brynjar Snær Pálsson. Þarna eru fullt af leikmönnum sem að áhorfendur IA-TV þekkja bæði frá Kára og eins má vekja athygli á því að þarna eru líka strákar sem að hafa verið í leikmannahóp og jafnvel spilað fyrir meistaraflokk IA. Akkurat. Já, en aftur á móti eru líka hérna nokkur nöfn hana sem að til dæmis Einþór Aron Völer. Ég hugsa að margir skagamenn hafa lítið séð til hans. Hann er frá Mosfellsbæ. Akkurat. Kom hingað í sumar á unglingalandsleiki á bakinu. En já, síðan eru þarna margir sem að hafa spilað með Kára. Og einnig með Skallagrimi. Já. Einhverjir. En lið norðanmanna, spurning hvort það sé ekki bara best að tala norðanmenn. Þetta er ansi stórt og mikið samstarf þarna, Káa, Dalvík, Reynir, Magni. Þar er liðið skipað þannig að nummer 1 í markinu er Ísak Andri Maronsson Olsen. Aðri leikmenn eru nummer 2 Oddgeir Logi Gíslason, nummer 4 Þorsteinn Ágúst Jónsson, nummer 5 Halldór Jóhannesson, nummer 11 Adam Örn Guðmundsson, fyrirliði, nummer 16 Þorvaldur Daði Jónsson, nummer 22 Freyr Jónsson, nummer 25 Tómas Þórðarsson, nummer 29 Óttar Björn Óðinsson, nummer 37 Atli Snær Stefánsson og síðan nummer 49 Ingólfur Birnir Þórarinsson. Við könnumst við einn leikmann þarna, Adam Örn Guðmundsson. Hann mætti hinga með Fjarðabyggð í fyrra eða ekki og fór svolítið illa með okkur í Kára. Jú, það er rétt að halda því einmitt til haga og þarna. En eins og við komum inn á að þá er náttúrulega talsvert langt síðan að það var ljóst í hvað stemdi hjá A-liðinu.
löngu í rauninni búin að tryggja sér titilinn, taplausir í sumar, þrátt fyrir að þeir hafi nú komist í hann krappan, Snorri. Já. Það eftirminnilegu leikur gegn Breiðabliki fyrir sumar. 21. maí. Þá voru Blikar hreinlega komnir yfir 4-0 á 70. mínútu. Ferna frá Stefán Inga Sigurðarsyni en Skagamenn voru ekkert á þeim buxunum að gefast eitthvað upp. Þannig að þegar 20 mínútur voru eftir til leiksloka. Sigurður Hrannar Þorsteinsson skoraði á 72. og 77. staðan 4-2. Hákon Arnar Haraldsson minnkaði munin á 87. mínútu í 4-3. Og Sigurður Hrannar skoraði síðan úr víti í uppbótartíma og jafnaði leikinn 4-4. Þetta er alltaf bara ótrúlegt. Já. Ótrúleg saga af þessum leik og sýnir kannski karakterinn sem að býr í þessum hópi. Algjörlega. Og það er spennandi alltaf að fylgjast með þessum aldursflokki af því að þarna eru strákar sem eru við það að byrja að banka á dyrnar og sumir hverjir byrjaðir að banka á dyrnar hjá meistaraflokknum og margir strákar hérna einmitt í skagaliðinu sem hafa verið einmitt í æfingahóp og eins og sagði áðan leikmannahópum meistaraflokks í sumar í efstu deild og bikar og ég man eftir Benjamin Meitz hefur verið í hóp, Brynjar Snær hefur verið í hóp, Sigurður Hrannar hefur verið í hóp. Sigurður Hrannar auðvitað bróðir Steinars Þorsteinssonar sem hefur verið á köflum, einn af fastamönnum meistaraflokks IA. Sigurður Hrannar er markahæsti maður deildarinnar með 20 mörk, þar af 8 úr vítum og hann er með 5 mörk á næsta mann, þannig að það er ansi líklegt að hann endi sem markahæsti leikmaður mótsins. Já, klárlega strákur sem rétt er að fylgjast með í framtíðinni. Já. En liðin er að gera sér klár. Dómari leiksins. Renn yfir hérna varamenn, fyrirgeðu, alveg rétt. Á bekknum hjá Skaganum er Aron Snær Ingason, Arnleifur Hjörleifsson sem við þekkjum vel frá Kára. Fylkir Jóhansson, Ingi Þór Sigurðsson og Elís Dofri G. Gylfason. Þjálfarar Skagamanna er Elín Bergur Sveinsson og góðsögnin Sigurður Jónsson. Varamenn hjá norðarmönnum er Jón Þorri Hermannsson varamarkmaður, Starri Bernhardsson, Sveinn Sigurbjörnsson, Aron Eli Kristjánsson, Gunnlaugur Rafn Ingvarsson og liðstjórnin hjá þeim er þannig skipið Egill Daði Angantísson og Steingrímur Örn Eiðsson þjálfarar þar. Dómar í dag Arnar Ingi Ingvarsson, með honum sýnist mér vera Guðmundur Valgeirsson, heimamenn á línunni. Sýnist þetta að vera Gilmar Þór Benediktsson hana með honum. Já. Guðmundur Valgeirsson, einn af allra okkar ástsælustu aðstofadómurum hérna á Akranesi. Jú. En hefur gert garðinn frægan og verið dæmt mikið fyrir KSÍ einnig. Er svona hluti af því góða dómarastarfi sem hefur verið hérna á Akranesi lengi vel. Algjörlega. Margir mjög frambærilegir dómarar komið hérna. En þá er þetta að bresta á. Nú, norðanmenn, hvar sitja þeir í þessari deild? Þeir eru í 7. sæti með 18 stig og eru ekki í neinni fallhættu. Nei, þannig að þess sem við svo sem myndust á í gær líka að A-liðið hjá öðrum flokki er einnig í undanúrslitum í bikarkeppninni í öðrum flokki. Akkurát á móti þessu liði. Og sá leikur er á miðvikudaginn undanúrslitum og þar bíða einmitt Blikar í úrslitaleiknum ef þeir komast þangað. Það gæti orðið áhugaverður leikur og vel þess verði fyrir okkur að gera allavega heiðarlega tilraun til þess að sýna þann ef þeir komast í hann að segja. En leikurinn í dag kannski segir okkur mikið kannski möguleika Skagamanna á að fara þá leið. Það nú orðið töluvert síðan að það var nú orðið liðin langur tími frá Íslandsmeistaratitli í fyrra þegar að þessi strákar eru Íslandsmeistarar í A-liðum og það er einnig töluvert langt síðan þeir unnu tvöfalt.
Það er svipað langt, held ég. Ég man þó eftir því að þegar að síðustu Íslandsmeistari titlar komu að þá unnu þeir 3 sinnum á 4 árum og þar af allavega einu sinni tvöfalt. Þó ég mun ekki nákvæmlega hvaða ár það var, en Skagamenn muni byrja leikinn og Sigurður Hrannar er búinn að koma þess í gang. Brynjar með langan bolta strax hérna upp í vinstra hornið en norðamenn skalla frá. Benjamin Mehic og Óskar Vasilevski í miðri vörninni hjá Skaganum. Finnbogi Laxdal hérna í hægri bakvarðarstöðunni. Vinstri bakvörður Mikael Rapp. Síðan eru þeir inn á miðjunni Brynjar Snær og Sigurjón Logi. Sigurður Hrannar fremstur ásamt Eyþóri Aroni Völler. Á hægri kanti Marteinn Theodórsson. Gísli Laxdal Unnarsson á vinstri kanti. 4-4-2 virðist að vera. Svona í fljótu bragði. Sigurður Hrannar fleitir honum áfram en hann ná ekki að tengja hana. Fín barátta hérna, Brynjar vinnur boltan. Kemur honum á Sigurjón sem að fer með hann yfir til vinstri, boltinn síðan inn á teiginn. Sigurður í baráttunni og Ísak var hikandi hana. Spurning hvort hann kýldi boltan, nei. Hann snerti víst ekki þennan bolta. Og markspyrna. Látt fram. Óskar í mikill baráttu þarna, Benjamin vinnur síðan boltan, kemur honum fram völlin. En Sigurður Hrannar, Anna er að vinna boltan. Kemur langur fram á. En þetta skalla út af. Finnbogi kastar inn en beint á mótherja. Koma norðamenn, Otto Björn missir boltan þarna og brýtur af sér. Það er Brynjar Snær sem hefur verið á köflum, mjög stór partur af Káraliðinu þegar hann hefur verið að spila. Gríðarlega efnilegur strákur þar á ferðinni, en Mikael missir boltan, missir einbeitingunni í augnablik, missir hann undir sig. Varnarleikur hérna hjá Skagamönnum, það er erfitt að koma boltanum inn. Skagamenn búin að vinna boltan aftur, tilbaka á Benjamin. Benjamin kemur hérna yfir miðlínuna, setur hann út til hægri á Finnboga, fær hann aftur, spilar yfir til Óskars. Mikael. Boltan hérna inn á teiginn á Sigurður Hrannar sem er dæmdur rangstæður. Það er óvægt að segja að Skagamenn byrja betur. Gillega list hérna hjá norðamönnum. Sendingin segja nú til hægri, ekki nákvæm hjá Þorvaldi Daða. Mikael kastar þessu bara tilbaka á Óskar Vasilevski. Nú oftar séð Óskar spila í bakverðinum þegar hann hefur verið að spila með Kára, var eins í æfingarleikjum með starflokki í að kemur boltinn hérna út til hægri á Finnbogi. Missir hann boltanum hérna í augnablik, fín vörn og brot dæmt á Finnboga.
Halldór Jóhannesson setur hann yfir á Ingólf Birni. Miðverðin hérna hápressa hjá Skagamönnum. Og boltinn út af og þarna liggur nú einn norðanmaðurinn eftir stífa pressu þarna frá Gísla Laxdal. Bjóst alveg við að þarna er þið dæmt aukaspyrna en ekki dæmt nema innkast sem að heimamenn eiga. Kastið inn á Sigurð, sendingin frá honum ekki nákvæm. Full erfitt þarna þar sem að gestirnir eru að reyna. Mikael kastarist tilbaka á Óskar. Skiptir yfir á Benjamin. Brynjar Snær. Þarf að fara tilbaka. Óskar skiptir yfir á Finnboga. Látaði boltan ganga bara í rólegheitunum. Reyna á fæslurnar hjá gestunum. Benjamin kemur sér með langan bolta í áttina Sigurður Hrannari en Ísak nær að halda þessu en Sigurður Hrannar flaggaður rangstæður í þriðja sinn í dag. Hann greinilega leikur á línunni en fín pressa hérna á Skagamönnum en gestirnir ná að leysa þetta ágætlega. Kemur langur bolti upp í horni frá Þorsteini sem að Benjamin setur út af. Þorsteinn með kastið hérna upp í vinstra hornið. Hann tekst að fleyta þessu áfram. Brynjar Snær nær að vinna boltan. Það er pressað á hann en hann kemur boltanum yfir á Óskar. Óskar kemur sér með langan bolta út til vinstri. Það er Gísli á fleygiferð en fín varnarvinna hjá gestunum. Kemur sér langur hárbolti fram. Benjamin skallar hann beint tilbaka en það er beint á gestina. Góð baráttu hérna. Benjamin sér með langan bolta og Gísli eldir. Gísli hérna á fleygiferð en það er líka Atli Snær sem að kemur þessu frá. Skagamenn alveg óhræddir við að reyna við leið 1. Já. Langan bolt inn fyrir. Það var hraðan til að elda það. Algjörlega. Og prófa þetta niður aftur. Gestirnir nánast með 5 manna varnarlínu hérna. 3 miðinni, 2 frammi. Allavega þeir eru verjast þá eru þeir margir tilbaka. Kemur langur bolti frá Óskari. Mikael gerir þetta vel, tekur boltan niður, kemur honum fyrir en þarna náðu þeir að bjarga á síðustu stundu. Sýndist mér að vera Halldór Jóhannesson og fyrsta hotspinnan í leiknum. Frábær móttaka þarna hjá Mikael og hlaupið virkilega gott. Það er Gísli Laxdal sem að tekur spinnuna. Þeir fjölmenna á Martein, boltinn kemur þar inn og hann er laus en Ísak grípur þennan bolta. Ísak síðan með langan bolta út til hægri en Brynjar Snær er fyrstur í boltan og skallar hann út af. Snöggir að taka þetta. Tómas í baráttunni heldur boltanum. Kemur þessu síðan fyrir markið. Benjamin skallar frá og Brynjar framlengir. En það eru gestirnir sem taka frákastið. Þorsteinn reynir sendingu út til vinstri. Ætlaði Adami Erni. En hún var einalega og aftur fyrir. Kemur Brynjar niður og sækir boltan.
sem vekur athygli mína að í þessu liði IA sem hefur verið, IA Kára Skallagrím sem hefur verið með þessa yfirburði að í byrjunarliðinu eru 3 leikmenn fæddir árið 2000 sem eru á elsta ári. Það hlýtur að gefa mönnum svona bjartsýni fyrir gengi annars flokks og bara á næstu árum. En hér kemur langur bolti og það aftur flaggur rangstaða og markið stendur ekki. Eyþór Aron Völer hérna sagður vera fyrir innan, sem sjá, og erfitt að sjá það, kemur langur bolti frá Benjamin. En þetta mjög tæft, en vel klárað hjá Eyþóri. Já, ég ekki viss. En við svo sem ekki með fullkomna sín á þetta. Það langur bolti upp í hornið. Það það Adam Örn, en Finnbogi pressa vel á hann, en hann þarf að gefa hornspyrnu. Það var fyrsta hornspyrna gestana í leiknum. Allir skagamenn inn á eigin vítateig, nánast inn á eigin markteig hérna. Fastur bolti niðri, þetta hreinsa frá, Marteinn gerir það. Boltinn síðan aftur inn á tegin, Aron út úr markinu, misreiknar hann aðeins og síðan kemur skotið, en það framhjá. Aron ekki sáttur. Og nælir sér í gult spjald fyrir mótmæli Aron Bjarki Kristjánsson. Vona menn láti sér þetta kenningu verða. Það þýðir lítið að deila við dómaran, sama hversu ósáttur þú ert við hans störf. En mögulega hafði hann eitthvað til síns máls þarna. Það var einhver snerting og mögulegt að það var erfitt að meta þetta, hver veldur snertingunni þegar markmaður kemur svona út úr markinu. Á Marteinn með fínan sprett, brotið á honum. Marteinn Theodórsson, fyrir þá sem ekki vita, sonur Tedda veðurfræðings. Fæddur 2001 á 1 ár eftir í öðrum flokk. Líkt og Benjamin með Hits og Gísli Laxdal, Mikael Hrafn, Sigurjón Logi, Brynjar Snær og síðan á Finnbogi Laxdal 2 ár eftir. Það Brynjar sem tekur þessu aukaspyrnu. Hún góð, snýst inn að markinu. Boltinn yfir á fjärstungina og Ísak þarf að verja. Þetta ekki búið. Sigurður Hrannar komin í færi og Sigurður Hrannar Þorsteinsson kemur Skagamönnum yfir eftir mikla pressu. Komin í 21 mark. Kannski sjáum þetta aftur hérna, mikill atgangur, vel varið hérna hjá Ísaki. Marteinn heldur þessu á lífi, Benjamin skallar hann síðan inn fyrir á Sigurður Hrannar sem hann klárar af miklu öryggi og festir hann í færhorninu. Honum leiðist ekki að skora. Honum Sigurður Hrannari. Sigurhátíðin hafin. Þetta var búið að liggja í loftinu, Snorri. Já. Þá það komið að gestunum að reyna að bregðast við þessu. Benjamin sterkur í loftinu þarna. En Benjamin vinnur boltan aftur. Kemur hún á Mikael, hann tilbaka á Aron. Aron losar þetta fram. Eyþór kemur á móti. En þetta ágætlega gert hjá gestunum. Brynjar vinnur síðan boltan hérna aftarlega. Sér Gísla á flegiferð. En þessi sending á vinnalega hvað? Ísak þarf reyndar að sparka honum frá. Og boltinn síðan upp í loft. En svo sem við vorum að ræða þetta hérna fyrir leik, Snorri, að þrátt fyrir að svona yfirburði
í deildinni hjá IA þá hafa þetta samt ekki verið mikið einhverja risastóra sigra. Já, svona í bland, það hafa alveg verið leikir það sem hafa verið að ná í sigrana bara á síðustu mínútum og þess áttar, þannig að... Svona karaktersigrar. Já. En sýnir svona ákveðið hugafar sem að þeir verið að spúa yfir og eflaust eitthvað sem að smittast frá þjálfurum. Beggi og náttúrulega Sigur með gríðalegt keppnisskap. Það held ég að hafa ekki dofnað þó hann sé ekki að spila sjálfur. Fín pressa hérna hjá Skagamönnum en gestirnir losa þetta. Þorvaldur Daði með sendingu fram sem ekki nákvæm. Benjamin kemur á Brynjar. Mikael skiptir yfir til hægri. Þetta flottu bolti beint á Martein. Martein leggur á stað. Vill nú hafa hann á vinstri. Kemur síðan með hægri fyrir. Og Eyþór nær ekki til boltans. En boltinn aftur út á Martein. Finnbogi tilbaka á Benjamin og byrjaði bara frá byrjun. Mikael upp í vinstra hornið. Gísli eldir og hann tekur skotið á nærstöngina. Ísak vel staðsettur og varði það. Þessi sending algjört augna konfekt frá Mikael. Sjáum þetta hérna, þess færið þröngt. Nær ekki stýra boltanum nógu vel á markið. Sigurður Hrannar reyna að spóla sig í gegn, tekst ekki. Þá koma gestirnir. Otto reynir sendingu en hún missefnuð. Sigurður snýr. Boltinn, missir boltan hana. Þessi snerti enga loftabita. Sjáum það ekki mikill sóknarþungi hjá gestunum. En þessi sending tæp hjá Brynjari en Finnbogi nær að halda boltanum. Þetta fín barátta þarna á norðamönnum. Marteinn pressar á Otto. Boltinn út til hægri út til vinstri á Þorstein, hann tilbaka. En pressar Eyþór af miklum krafti. Mikael hafi nú meiri tíma heldur en hann gerði sig grein fyrir þarna og kemur skot frá Tómasi Þórðarsyni en það víðs vegar framhjá. Og þetta segja að Skagamenn búin að vera mjög sprækir hérna framan á leik. Liprir taktar á köflum. En þolinmæði inn á milli. Finnbogi á Martein, þetta fínt þrýtingaspil hérna, þetta vel spilað. Martein komin upp í hægra hornið. Einn á móti einum hérna, kemur boltanum fyrir, nei, hann lendir á fyrsta varnarmanni en Finnbogi hirðir frákastið. Kemur á Benjamin. Benjamin fer á stað. Á Sigurjón. Tilbaka á Óskar. Brynjar fer á stað. Mikael. Mikael á Gísla. Gísli nær hann að snúa. Nei, hann aðþrengtur hérna. Þá koma gestirnir. Gísli með nokkuð skrautlega tæklingu. Gísli Lagsdal. Og nei, hann fær ekki gult spjald fyrir vikið. Hann stálheppinn, sjáum þetta hérna. Gríðarlega mikill ferð með sólónu undan sér. Þetta í rauninni óskiljanlegt að hann fá ekki gult spjald hérna. Það getur verið vafasöm lína ef þetta er hún í þessum aldursflokki. Þar sem að tilfinningarnar eru oft sterkar.
og kannski hamdar líka, en allavega aukaspyrna hérna sem að Norðlendingar eiga. Mikael hreinsar frá, Gísli síðan framlengir upp í vinstra hornið og eltir síðan bara sjálfur. Þetta aðdánavert. Boltinn tilbaka á Ísak, hann þannig í vandræðum með að spyrna honum frá, Sigurður Hrannar. Settur hann tilbaka á Mikael, sjá pressuna sem að fylgdi þarna. Gaman að sjá. Þetta mjög gaman að sjá. Óskar skiptir hérna yfir til hægri á Finnboga. Og tilbaka á Benjamin. Sigur aftur á Brynjar skiptir hérna yfir til hægri á Finnboga, þetta vel gert. Finnbogi upp í hornið á Marteinn nær að snúa í áttina markinu, kemst fram hjá tveimur hérna, leggur hann síðan á Brynjar Snæ sem í skotfæri en í varnarmann og þeir ná að koma þessu frá en enn eru Skagamenn að ógna. Óskar kominn hérna fulla ferð upp í vinstra hornið og vinnur boltan. Kemur honum fyrir markið, Marteinn ræðst á hann, nær að taka hann niður, nær hann að koma sér í færi, mjög aðþrengtur þarna, leggur hann út en þeir ná að reynsa þetta frá en ekki langt. Mikael, þeir ná að halda pressunni, Gísli aftur upp í hornið á Mikael. Mikael reynir fyrirgjöfina í varnarmann og vinnur hornspyrnu, þetta virkilega jákvæð spilamennska. Algjörlega. Ég var á hann að nefna að þeir væri óhræddir að fara leið 1 en núna eru þeir hreinlega að spila honum vel á milli sín með fram jörðinni og finna kampmennina á lokum. Það greinilega náttúrulega vaðandi sjálfstraust í þessum leikmannahópi. Ofan á allt hitt, ofan á færni og hæfileika. Og gott líkamlegt ástand. Gísli tekur þessa hornspyrnu, lyftir þessu inn á Marteinn en Ísak nær að komast í boltan. Og hann reynir að vera snöggur að taka þetta en upp í loft. Manstu eftir því þegar Harry Kane var að taka hornspyrnunar fyrir England og knattspyrnuáhugamenn voru undrandi á því. Já. Ég svona sett svipað spurningamerki við það að Gísli sé að taka þetta. Já, sennilega einn hávaxnasti leikmaðurinn inn á vellinum. Já, nautsterkur en hann greinilega líka með flotta spyrnugetu í þetta. Þetta alltaf, það þarf að vega og meta kosti og galla. Já. Það heil umferð í annari deild karla í gangi núna og Káramenn að spila á Sauðárkróki gegn Tindastóli. Þar eru búin 67 mínútur, staðan 3-0 fyrir heimamenn. Káramenn auðvitað búinir að bjarga sér frá falli eins og stelpunnar hjá IA gerði í gær, en hér koma norðamenn hérna, það er að skapast gott færi en Aron vel staðsettur og verður þetta skot frá Adam að minna á sig að þeir geta ógnað norðamenn. Þetta er ágætlega leyst hérna og Þorsteinn með bolta ætlaðan Tómasi gengur ekki. Eyþóri virðist nú vera ítt þarna en það er ekkert fyrir sinn snúð. Eins er heil umferð í þriðju deild karla eða nánast heil umferð í þriðju deild karla og í innkassudeild karla fullt af fótbolta. Svona á haustin á Íslandi þá verður fótboltinn helgarfótbolti. Það er svona ákveðin stemming í því. Og við höfum svo sem verið að fylgjast náið með annari deildinni í sumar og þar er
áhugavert að Leiknismenn eru yfir 1-0 gegn Vestra, en hérna frábærlega gert boltinn fyrir markið, en Skagamenn ná að verjast þessu með naumindum. Eyþór tekur boltan síðan niður hérna út úr vörninni. Mikael reynir langan bolta, gengur ekki. Það eru aðeins að færa sig upp á skaftið, gestirnir. Eins og við höfum margótt komið inn á gríðarleg spenna í annari deildinni. Selfoss að vinna sinnleik 3-0, þannig að þeir eru að koma sér vel og þétt inn í toppbaráttuna á ný þar sem að Vestaramenn er að tapa, en hér er fínasta færi Þorsteinn með skotið, en framhjá eins og stendur núna í annari deild. Þá er það Leiknir Fáskrúðsfjörður með 43 stig í efsta sæti, Vestri með 42, Selfoss með 41 þegar einum fyrir eftir ef að leikirnir enda eins og þeir standa núna, og Káramenn sitja sem fastast í 10. sæti. En eftir stormasamt sumar bæði hjá Kára og meistaraflokki kvenna hjá IA, þá eru þau svona komin í örugga höfn í bili og geta farið að hlakka til næsta sumars í sömu deildum. Marteinn reynir að senda hennan bolta fram, tekst ekki. Þorsteinn setur hann bara í innkast. Finnbogi tekur innkastið, Sigurður Hrannar nær ekki að snúa. Þorsteinn þarna þétt í bakinn á honum. Finnbogi sterkur hérna, vinnur þennan skallabolta. Annað innkast, þetta er lengra. Benjamin sterkur í loftinu, kemur þessu frá. Barða þarna, Brynjar vinnur boltan. Óskar skiptir yfir til hægri á Finnboga. Vel gert hérna á Frey, en hann missir boltan aftur. Nú liggur Skagamenn ekkert á að róa þetta aðeins niður, halda boltanum frá gestunum sem voru nú fannir að gera sig ansi breiða. Mikael reynir að finna Eyþór, gengur ekki. Þá koma Norðlendingarnir. Skipting hérna yfir til vinstri á Þorsteinn. Hann tilbaka á Halldór. Halldór síðan með langan yfir til hægri. En Mikael skallar hann út af og Oddgeir mun kasta honum inn. Fín pressa þarna, en Skagamenn ná að vinna boltan. Mikael upp í vinstra hornið, en gestirnir ná að koma því frá. Brynjar Snær í baráttunni, er að skalla hann í tvígang þarna. Eyþór tekur hann niður, síðan leggur hann út á Mikael, en sendingin aðeins fyrir aftan Brynjar. Þorsteinn nær ekki að koma þessum fram hjá Martini. Líta samsetningin hjá varabúningunum, norðamönnum, þetta hlýtur á einstæmi. Já. Rauður, hvítur, blár og gulur. Já. Ekki nokkuð spurning. En það hlýtur að vera, það er nú töluvert púsluspil að koma saman búning fyrir þetta, en er þetta ekki bara varabúningurinn hjá Káa? Eða er þetta einhver samsuða úr þessum? Nei, þetta er eitthvað sett frá meistaraflokki Káa varabúningur. Sko. Já,
En þetta áhugavert, gulir sokkar, bláa buxur, hvítar og rauða treyjur. Já. Þetta fínn sprettur en hann lætur hann sitt. Þetta virðist verið hann Freyr fær allavega ekki aukaspyrnu. Benjamin Óskar hérna í rólegheitunum fyrir aftan. Brynjar Snær kemur og sækir boltan. Reynir síðan að finna Gísla upp í vinstra horninu, tekst ekki. En Skagamenn er búinn að vinna boltan aftur. Brynjar snýr tilbaka á Mikael. Það róa Skagamenn þetta aftur niður. Þór með boltan út á Mikael. Mikael snýr. Svona þessi hálftími sem er liðinn, hann svona, þetta er fín sending. Það er nú sennilega hendi, já, réttilega dæmd hendi. En ég ætla að fara að segja að þessi hálftími sem er liðinn, hann svona sýnir svo fjölþætta getu heimamanna. Þeir geta spilað eins og segir, þeir geta sótt hratt, þeir geta spila stutt, en svo hafa líka þolinmæði, þeir eru að hafa vinnusemi í varnarleik. Það eru svo ofboðslega margir kostir sem að prýða þetta lið. Algjörlega. Þeir hafa algjörlega heillað mig upp úr skónum hérna á þessum fyrsta hálftíma og hafa í rauninni stjórnarleiknum og virðast hafa svona góðan sans fyrir því sem hvernig þarf að spila hverju sinni. Einmitt. Fyrir utan náttúrulega mikla einstaklingshæfileika líka. Það er Brynjar sem að tekur þessa aukaspyrnu. Hún er inn á fjarstöngina. Benjamin er þar, missir boltan frá sér og síðan er dæmd aukaspyrna á Óskar. Heldur vörnin hjá heimamönnum. Finnbogi á Gísla sem er komið núna hérna yfir til hægri. Búin að skipta hann og Marteinn kant. Það er kannski fróðlegt að sjá Marteinn geta tekið spretti á vinstri fótinn upp kantinn og komið boltanum fyrir þaðan. Hann er búin að eiga nokkra fína spretti hérna fyrsta hálftíman. Boltinn svolítið límtur við fætunar á honum þegar hann fer af stað. Mjög svo. Þá kemur Tómas Þórðarsson í baráttunni við Finnboga. Kemur boltanum fyrir inn á fjarstöngina. Mikael skallar frá. Leggur hann niður og leggur hann aftur á Mikael. Mikael á Eyþór. Aðþrengdur hérna. Kemur síðan sendingin upp eftir línunni en út fyrir. Kemur sendingin þéttingsföst tilbaka á Aron. Aron tekur sér góðan tíma í að losa þennan bolta fram. Og Brynjar vinnur síðan boltan. Eyþór eltir. Ísak út úr teignum. Og lyftir honum fram á við. Beint á Sigurjón. Sigurjón á Sigurð sem ætlar að bótanum inn á Eyþór en sennilega var Eyþór í rangstöðu hvort þið var. Frábær varnarvinna hann á Finnboga. Sjáum það hérna að það eru 4 Skagamenn hérna í kringum boltamannin hjá gestunum.
Boltinn upp í vinstra hornið, Eyþór nær þessum, leggur hann tilbaka á Mikael. Mikael framhjá einum, brotið á honum og aukaspyrna á fínum stað. Brynjar Snær tekur hana sem fyrr. Hann sér með þessar spyrnur í kringum þetta teginn, kemur með hann fast hann inn á teginn, en á að skalla þetta frá og losa hann síðan lengra. Næra Halldór. Eða á, við erum inni. Já, við erum komin inn aftur, biðjumst velvingar á þessum tæknilegu örðuleikum. Vonum að við höfum komist fyrir þetta með okkar tæknimönnum. Óskar á Martein. Snýst þarna. Missi boltan svo. Kemur langt yngast en full hátt. Hérna eins og sé eitthvað sambandsleysi hjá okkur hérna. Já, tæknin ekki skemmtileg alltaf og við því miður mistum að því þegar að Skagamenn bættu við marki og í öllum hamagangnum þá náðum við því ekki hver skoraði. Já, við höfum fengið það staðfest að það var Eyþór Aron Völers sem að bætti við marki og okkur þykir afskaplega leiðilegt að hafa mist að því. En eins og ég segi, tæknin getur leikjumann grátt stundum. En við vonum að núna séum við endanlega búin að komast fyrir þessi vandræði í dag. Enda löng og ströng útsending framöndan, þannig að við megum nú ekkert við neinum frekari vandræðum. En 2-0
staðan fyrir Skagamenn. Þetta er náttúrulega algjörlega típist að svona gerist akkurat þegar það verið að skora mark. En þarna var lögmál Murphys haft í heiðri. Ef eitthvað getur farið úrskeiðis þá gerir það, en leikurinn kominn í fullan gang aftur og norðamenn reyna að svara fyrir þetta. Vörnin heldur en hjá IA. Brynjar fer nú á hátnum fótinn hérna en sleppur með það og Marteinn nær ekki að komast fram hjá Atla Snæ. Og Freyr með slaka sendingu. Gísli vinnur boltan fyrir heimamenn. Bogi. Núna liggur Skagamönnum nákvæmlega ekkert á. Eflaust, Snorri, velta einhverju fyrir sér hvað ræður því að þessi lið eru kölluð þessum nöfnum þegar við sjáum að heimaliðið spilar í gulum IA-treyjum og útilið í KA-búningum en þessi nafngift kannski fyrir þá sem ekki vita, hver er tilgangurinn? Getur þú útskýrt það? Já, svo að leikmenn geti verið skráðir í rauninni annan flokkin en spila með liðum í deildarkeppni meistaraflokki karla. Já, þannig að með við þetta þá eru leikmenn annarsflokks IA gjaldgengir með IA, Kára og Skallagrimi í deildarkeppni sem og þá norðanmenn eru gjaldgengir með KA, Dalvík Reyni og Magna. Já, fer eftir bara einstaklingum, hvernig því er háttað. Já, einmitt. Þetta er orðin tölsvert tíska víða og gerir það að verkum að þessum strákum sem að einu sinni spiluðu þegar þú varst í öðrum flokk, þá spilaður bara með öðrum flokk eða þá þínu liði, heimaliði og sérstaklega kannski fyrir stráka í öðrum flokk þar sem að liðið þeirra var í efstu deild, þá var ekki mikið tækifæri, en þetta hefur gert það að verkum að þessi strákar er að spila svo miklu fleiri leiki ár hvert. Já. Og í fullorðins fótbolta. Já, og skila sér náttúrulega í miklu hraðari þroska þeirra og þeir verða þá þeim mun sterkari þegar þeir klára annan flokkinn. Og ákaflega jákvæð stefna hérna á Skaganum. Mér fundist og er mjög spennandi að sjá einmitt afraksturinn þegar fram í sækir. Já, þessi annar flokkur sé með þeim stærstu sem að hafa verið hvað var að fjölda leikmanna. Já. En síðan er líka svolítið nýlunda með við oft áður að það eru strákar að sækjast í það að koma í annar flokkin og Akranes að spila annars staðar á landinu. Já, einmitt. Sigurjón læði boltanum inn á Sigur Ranna komin í færi en vel var í á Ísaki, hann ætlaði að kloppa hann þarna. Enn og aftur frábær spilamennska og þessi sending hérna gegn hjá Sigurjóni frábær og hlaupið rétt tímasett en ágætlega varið hjá Ísaki. Það Brynjar út á Marteinn með fyrirgjöfina, hún er inn á fjarstöngina, það er Finnbogi, Gísli fyrirgjöfi og Þorsteinn kemur þessu frá og dæmt aukaspyrna. Fyrir hálfleik að ljúka. Fín vinna hann tilbaka hjá Brynjari, togaði Mikael, hann heldur áfram, sendir boltan inn fyrir á Eyþór.
Eyþór nær að snúa í átt að markinu, kemur sér í skotfæri og Enver Ísak. Hann að verja hérna með fótunum í annað sinn, en vel leist hérna. Boltinn inn á tegin, Sigurður Hrannar lætur hann fara, Marteinn í baráttunni en boltinn hrekkur til Ísaks í markinu. Sjáum þetta hér aftur, Mikael með boltan. Já, þetta frábælega gert hjá Eyþóri, einföld snerting og hér flauta til hálfleiks í þessum skemmtilega leik. Sanngjörn forysta heimamanna 2-0. Mörk hjá Sigurði Hrannari Þorsteinsinni og Eyþóri Aroni Völer. Við munum taka okkur hlið, spurning hvort að við eigum nú markið hans Sigurðar Hrannars. Það er kannski verðt að rifja það upp hérna áður en við förum í hálfleikinn. Sjáum það hér. Fyrst það var búin að vera þungsókn skagamanna. Marteinn að halda þessu lifandi sem á Benjamin Mehids og boltinn rekkur inn fyrir á Sigurð Hrannar sem að klárar af miklu öryggi. En markið sem Eyþór skoraði því miður eigum við það ekki til og vonum bara að hann skori annað. Þannig að í seinna hálfleiknum, þannig að við getum gefið honum það. En við eigum markið á upptöku, segir kameramaðurinn mér, þannig að við getum nú komið því inn á YouTube seinna í kvöld. En við ætlum að taka okkur hlé, fáum stutta auglýsingu og svo komum við aftur eftir 15 mínútur cirka, ekki fara langt. Þú pantar með appi á Dominos.is eða síma 58 12345. Dominos.
Jæja, velkomin aftur á TV með okkur hérna Örn Arnarsson og Snorri Kristleifsson ennþá að ætla að klára að lýsa þessum leik. Staðan 2-0 í hálfleik og já, ekki sjáanlega neina breytingar á liðunum. Ein breyting jú. Það skipting hérna í vinstri bakverðinum. Arnleifur Hjörleifsson að koma inn á fyrir þá hvern? Mikael, getur það verið? Nei, Mikael hérna ennþá. Og að færa hann eitthvað til þá. Og Aron Snær Ingason líka komin inn á í fremst hérna og það verið að skiptum já, kantmenn. Finnbogi farinn af velli. Finnbogi Laxdal og sennilega Marteinn sýnist það. Finnbogi fer af velli og þá sjáum við Gísli Laxdal fellur niður sýnist mér í hægri bakvörðinn og síðan Marteinn Theodórsson farinn af velli einnig. Spurning hvort við getum fengið það staðfest. En Arnleifur Hjörleifsson kominn inn í vinstri bakvarðarstöðuna og Aron Snær Ingason á hægri kantinn sýnist mér. En já, það bara beðið eftir dómurum leiksins. Leikmenn eru klárir, það nokkuð ljóst og við líka. En við munum, þetta náttúrulega bara rétt 1/4 af þessari útsendingu okkar að klárast búinn hér og við munum að sjálfsögðu líka sína síðari leikinn í dag, sem hefst klukkan 5 þegar að B-liðin hjá þessum liðum mætast. Og að sjálfsögðu fylgjast með verðlaunaafhendingu eftir báða þessa leiki. Síðan Marteinn Theodórsson hérna á röltinu með ís í poka. Þannig að eitthvað njask sem hann hefur orðið fyrir í fyrri hálfleiknum mögulega. Og það staðfest, verðlaunapeningar og bikar komnir í hús. Gísli Gíslason sér jafnan það hér á Akranesi. Já, og bikarinn til sýnis, sjáum við hér á þar til gerðum bikarstandi hér í höllinni. Þetta ekki leiðilegt. Það nú yfirleitt sagt að það sé, það erfitt að vinna titil en þá erfiðar að verja hann. Það segir kannski ýmislegt þetta lið og maður í rauninni gerir sér ekki alveg grein fyrir hvar þetta endar. Þeir eru búin að vera sýnað hér alveg stórkostlegan leik í dag á svo margan hátt. Leiftrandi sóknarleikur en þvílík vinnusemi í vörninni, samhjálp og samstaða, vinna þetta hver fyrir annan, gríðarleg vinnusemi en leið, leikgleði, einstaklingsgæði, sendingageta, bara hvað viljið betra. Og sú staðreynd að 3 af þeim sem voru í byrjunarliðinu á elsta ári. Arnleifur sem kom inn á hérna í vinstri bakvörðinn reyndar það líka. En Aron Snær númer 13 á ennþá 1 ár eftir. Sá nýkominn til þess Vía frá Fram, ég held alveg örugglega. Já, kemur annað dæmi þetta sem að þú nefndir áðan, að það orðið eftirsóknarvert að koma á Skagann. Og alveg ég viss það að nærvera Sigurðar Jónssonar spillir ekki fyrir í því að fá menn á staðinn og að eiga þannig læriföður. Við sjáum að Óskar og Benjamin þeir eru búin að skipta stað þarna í miðri vörninni, en hérna
Skagamenn strax Sigurður á Aron. Aron tapar boltanum í augnablik, kemur hún síðan fyrir markið en þeir ná að verjast. Boltinn berst út beint á Brynjar Snæ sem að finnur Gísla, kemur með fyrirgjöfina inn á fjársvæðið. Það Mikael, hitti boltan ekki vel. Og einn KR-maðurinn fellur við. Þetta verið að IA hafi skipt leikkerfi í hálfleik líka. Þetta sé svona meiri einhverja kampbakverði eða svoleiðis. Já. Og Gísli og Mikael séu kampbakverðir. Já, og Arnleifur sé hreinlega inni sem miðvörður. Já. Kemur löngsending upp í hægra hornið. Það Otto Björn sem eltir það en Benjamin á undan honum í boltan. Kemur honum á Aron. Aron lyftir honum síðan hérna út til vinstri og út af. Já, ég held að þetta geti verið rétt hjá þér. Svona kerfi í ætt við það sem að meistaraflokkur IA hefur spilað lengst af í sumar. 3-4-3. Jóhannes Karl Guðjónsson þjálfari IA sjálfsögðu í húsinu að fylgjast með þessum framtíðar leikmönnum. Kemur kastið upp í hornið, Arnleifur skalla frá, Mikael framlengir og Eyþór mættur til þess að hjálpa til og frábært pressa hérna Mikael á ferðinu núna. Nú hérna 4 á móti 2. Nú vantar góða sendingu fyrir, boltinn fyrir aftan en Sigurður Hrannar kemst í boltan og fær fínt skot. Frábærlega útfærð. Skyndisókn hérna. Svona sóknir þurfa að ná að enda með skoti. Kemur síðan sendingin upp í hornið á Sigurður Hrannar en Sigurður Hrannar rangstæður. Það var greinilegt á líkamstíðaningu Guðmundar Valgeirssonar á línunni að leið og Sigurður myndi snerta boltan, hann myndi hann flagga. Það einhver sem maður véfengir ekki, þá það Guðmundur Valgeirsson. Mikael vinnur boltan, hérna kemur að Brynjar snýr, horfir yfir til hægri, finnur Óskar. Óskar sér Sigur koma hana út úr KA-vörninni, finnur hann. Sendingin síðan hérna upp í hornið og það Brynjar og aftur leið og snert hann, flaggið á loft. Brynjar kemst í boltan, Eyþór tilbaka á Mikael, hann á Brynjar skýlir boltanum vel hérna, hann missir hann síðan. Vel spilað Freyr. Otto Björn með sendinguna inn fyrir en hún ratar bara á Aron í marki Skagamanna. Aron Björki frambærilegur golfari, það má nú alveg skjóta því að hér. En Aron að sleppa í gegn. Ísak kemur út úr markinu en greinlegt að Guðmundur sprækur í hægri hendinni. Þriðja rangstaðan hérna á stuttum tíma. Þetta vel spilað, nánast alla leið. Sigurjón finnur Sigur Hrannar, hann aftur á Sigurjón. Sigurjón hérna. Akkerið á miðunni. Aron missir aðeins jafnvægi hérna. Þorsteinn reynir sendinguna fram á við, gengur ekki nógu vel. Óskar tilbaka á Aron. Og hann skiptir yfir á Arnleif. Arnleifur leggur á stað. Frábær sending upp í horni hérna og Mikael hér á flegiferð. Aron inn í teignum, sendingin á hann og hann skorar þriðja markið. Frábær sókn Skagamanna hér. Arnleifur með frábæra sendingu upp í hornið á mjög vel tímasett og gott hlaup hjá Mikael og sendingin fyrir markið. Sjáum hann hérna leggur hann á stað.
virkilega vel gert og sendingin alveg hárnákvæm og Aron þarf ekki að gera mikið til að setja hann hérna. Aron Snær Ingarsson fyrir geði. Já, þetta er og þá byrja KM aftur en Skagamenn komnir algjörlega með grettistak ef að það er nú, nei það er nú engan veginn rétt á orðið. Þeir eru með gott tak á þessum leik. Brynjar reynir sendingun upp í hornið á Mikael sem er hérna á fleygiferð en Oddgeir Logi er á undan og Mikael brýtur á honum. Þá er skipting hjá gestunum. Það er leikmann nr. 5 sem fer að velli, Halldór Jóhannesson. Og inn á kemur einhver leikmaður sem við eigum eftir að kynnast náið hérna á næstu mínútum. Sáum ekki númerið á honum ennþá. Já, hér kemur leikmaður númer 40 inn á Gunnlaugur Rafn Ingarsson. Fyrir, þetta er vel gert. Fítsprettur hérna á Otto skiptir síðan yfir til vinstri. Otto sprekkur núna, sækir í áttina teignum. Reynir sendingunni gegn, Skagamenn verjast þessu. Þá er það Freyr. Reynir að finna varamanninn. Gengur ekki. Eyþór. Eyþór tilbaka. Snýr. Eyþór ennþá með boltan. Og svo séum við hann á Brynjar. Sigurður Hrannar nær þessum bolta, sendingin ekki heppnuð hjá honum. Og síðan kemur langur bolti, þessi fer alla leið tilbaka á Aron. Kastar boltanum síðan hérna á Arnleif. Arnleifur með sendingu ætlað Aroni. Gengur ekki. Arnleifur pressar þetta stíft hérna og síðan er brot hérna dæmt á Eyþór. Réttilega. Löngspilna, hérna Benjamin sterkur í loftinu sem fyrr. Brynjar með misjöfnaða sendingu, hún er beint á Þorstein. Sendingi frá honum misjöfnuð, Benjamin ber boltan út úr vörninni. Finnur Sigur Hrannar sem snýr skemmtilega hérna, reynir síðan sendingur inn fyrir á Aron. Broti virtist vera en boltin er ennþá í leik hérna og rangstaða dæmd. Guðmundur Valgeirsson með flaggið á lofti á Eyþór. En gerir ráð fyrir að hagnaði hafi verið beitt þarna og Guðmundur vill fá spjall við Arnar Inga dómara. Hvort hann er að biðja spjald á bekkin eða hvað? Nei. Það er eitthvað smá spjall. Benjamin gríðarlega sterkur í loftinu, Sigurjón reynir að framleggja, tekst ekki nógu vel. Óskar vinnur þennan bolta og Gísli hjálpa til og markspyrna dæmd. Kemur Arnleifur með langan bolta upp í vinstra hornið. Eyþór nær þessum, reynir að finna Sigur, tekst það, þetta er þröngt og já,
Eyþór nær ekki að komast í þennan bolta. Leysa þetta gestirnir ágætlega. En Brynjar Snær kemur tilbaka, dæmdur brotlegur. Já, það hefur verið smá endurkoma hjá Káramönnum fyrir norðan. Lokatölur þar 3-2 eftir að Tindastóll var leiddi 3-0 í hálfleik. En lokatölur þar 3-2 en í sömu deild. Leiknismenn frá Fáskrúðsfirði sigra Vestra í toppslag 4-0 á heimavelli. Boltinn hérna inn á teiginn. Benjamin heimsa frá og önnur áhugaverð úrslit. KFG sem að féllu úr annarri deildinni í síðustu umferð sigra Fjarðabyggð 4-1. Það eru lausir við pressuna. Og svo kannski eina af stóru tíðindunum í íslenskum fótbolta. Grótta er nánast búinn að tryggja sér sæti í Pepsi Max deildinni ári. Hafa 3 stig og 2 mörk á næsta lið. Er í öðru sæti fyrir lokaumferðina. Og það er stór stund ef Seltirningar ná að klára það og komast í efstu deild. Já, þetta er fljótt að gerast. Já. Bara í fyrra þá sendum við út 1-0 sigur Kára og Gróttu hérna úr höllinni og þeir eru á leiðinni í efstu deild. Já, það getur verið stutt á milli í þessu. Já. Þegar það smellur, þá smellur það. En gaman að sjá að Káramenn ekki dauður úr öllum æðum þó að þeir séu ekki að keppa neinu sérstöku. Það er alltaf stuð á Káraleikjum. Já. Það er nokkuð ljóst. Það er gaman að sjá Sigurður Jónsson, annar þjálfara Skagamanna, styður hér. Það verða Þorvaldur Daði sem hann fer hér að velli blóðgæður. Drengskapurinn lifir ennþá góðu lífi í fótboltanum. Skar og Sigurður Jón, hann framlengir þetta en gestirnir aðeins að koma sér inn í leikinn. Sigurður Jón pressar stíft og brýtur á Otto. Nú verður að minnast á það að það er úrslitaleikur í mjólkurbikarkeppninni í dag klukkan 5 í blíðskaparveðri, gerir ég ráð fyrir í Laugardalnum. Það er tvöföld skipting framundan hérna hjá Skagamönnum, skipting hjá Norðamönnum. Sýnist að hann sé að fara að velli. Þorvaldur Daði fengið þarna högg á nefi, sýndist mér. Þá kemur aukaspyrna, Brynjar nær skallar þetta frá. Þá fer Mikael hérna á fleygiferð, kemst fram hjá einum hérna. Bótar hann síðan hérna á Eyþór sem að reynir að finna hann aftur en tekst ekki. Þá er skiptingin hjá Skagamönnum. Gísli Laxdal allavega kominn á ferðina út af. Og Sigurjón Logi Bergþórsson og í hans stað er að koma Fylkir Jóhansson og Ingi Þór Sigurðsson. Ingi Þór ennþá á þriðja flokks aldri. Já, fæddur 2004. Meðan að Fylkir er að klára annan flokkinn. Þetta er útskriftarverkefnið hjá honum. Já. Og þá eru allir leikmenn A-liðsins sem fæddir eru árið 2000 búin að spila í þessum leik. Og í sínum kveðjuleik, já, í deild. Gleymum því ekki að það er eftir mögulega 2 bikarleikir. En þetta er ágætlega gert hérna hjá Frey. Kemur boltan á Otto. Síðan kemur sendingin yfir til vinstri. En Gísli er á undan Þorstein í boltan. En
missir boltan frá sér en kemur honum síðan hérna á Aron Snæ. Aron reynir að finna Eyþór en boltin í varnarmann og aftur fyrir hornspyrna. Ingi Þór Sigurðsson auðvitað yngri bróðir Arnórs Sigurðssonar. Miklum fótboltaættum og fótboltafjölskyldu Sigurður Sigursteinsson og Margrét Ágústsdóttir foreldrar hans, en þá er það Mikael Sínsmér sem tekur þessa hornspyrnu og skot frá Gísla og hér er Aron við það að koma boltanum í netið en Sigurður Hrannar snýst hérna hring eftir hring. Ingi finnur Fylkir lyftir honum inn á fjársvæðið. Benjamín fer í loftið, skallar þessu og þessi bolti er ekki í netinu og Gísli með skotið og því er fylgt eftir af var það Eyþór. Já, fyrir innan. Og er þetta ekki þriðja markið sem að Skagamenn skora sem að hefur verið ólöglegt vegna rangstöðu? Eitthvað svoleiðis, jú. Og þar að vera Eyþór búinn að skora allavega 2 þeirra ef ekki öll. Gott ef ekki bara hreinlega öll. Ingi minnir boltan hérna undir pressu finnur Fylkir missir boltan. Otto nálgast teginn, þarf að leita tilbaka. Aron Elí aftur á Otto, fær boltan tilbaka. Aron Elí leggur hann út í teginn, fær hann aftur fyrir skotið en það er framhjá. Þetta var ágætlega spilað hjá gestunum. Spændur sig þetta í gegn með þrígýtingarspili en við sjáum hérna færið frá því áðan. Hann er Benjamín sem tekur frákastið, leggur hann út og hann er hérna vel fyrir innan Eyþór. En góð sóknarpressa hjá heimamönnum. Vilja fleiri. Nú var það Arnleifur með innkastið á Mikael sem að fleytir því áfram. Eyþór reynir að snúa broti á honum. Oddgeir að næla sér í gult spjald. Eða hver er það? Nei, það er Ingólfur Birnir. Skilur ekkert í þessu. Nei, ég held að það sé augljósar ástæður fyrir þessu spjaldi. Ósáttir við þessa aukaspyrnu en ég held að þetta hafi verið alveg fullkomlega réttur dómur. Aðstoðardómararnir eru í einhverjum vandræðum með skóbúnaðinn, þannig að Guðmundur rétt á þann og núna Gilmar. En ég veð athygli á því að þarna eru menn að sporta skóm sem að allt of fáir knattspyrnumenn nota nú til dags. Adidas Copa Mundial. Já. Og er í rauninni skandall, segi ég, að leðurskótnir séu nánast horfnir úr knattspyrnunni. Kannski er ég gamaldags. En hérna er flottur bolti inn fyrir frá Fylki og Aron Snær er komin í færið en hann nær ekki að stýra sig á markið. En þetta er varið af Ísaki Andra en skotið ekki hreint hjá honum. Og þá fer Mikael yfir til þess að taka þessa hornspyrnu. Skapaðist nú töluvert hætta eftir síðustu hornspyrnu. Sigurður Hrannar býður sér stutt, fær hann, leggur hann aftur á Mikael síðan í fyrsta inn á fjárstöngina. Það er Benjamín sem skallar hann aftur fyrir markið og hvar endar þetta? Þeir ná að koma þessu frá. Mikael nær að taka niður. Fylkir síðan, lyftir þessu inn á teginn. Aron segi ég, aftur ekki, nær hann ekki hreinu skoti og Ísak ver þetta nokkuð öðlega. Fylkir missir hennan fram með sér, Otto býður þar. Otto búinn að vera sprækur hérna í síðari hálfleik sérstaklega. Leitar hennar með svæði, finnur Freyr ætlar í skotið, gerir það, en það er himinhátt yfir.
Sigurður kemur, duglegur að draga sig út úr vörninni til þess að sækja boltann. Hann komið hérna alveg niður undir sinni eigin vítateig. Sigurður Hrannar kemur honum á Arnleif. Arnleifur síðan lyftur honum inn fyrir og Aron enn að elta þetta. En Ísak kemur vel út úr markinu. Kemur Freyr, potar hann upp í hornið. En þetta fínn varnarleikur hjá Benjamin. Taklaði boltan hann af tánum af Tómasi. En þetta fer í súginn hjá þeim. Þetta ætla að vera bara nokkuð þægilegt hérna fyrir heimamenn að ljúka þessum leik. Ingi skiptir yfir Óskar. Óskar síðan með langan bolta. Sigurður Hrannar kemur úr djúpinu, tekur hann á kassan. Tekur síðan skotið, frábært mark hjá Sigurði Hrannari. Þetta eru 100% gæði gott fólk. Var búinn að vera að lúra á miðsvæðinu lengi, tekur síðan hlaupið og Óskar teiknar boltan á kassan á honum og þessi afgreiðsla frábær. Já, ég er nánast orðlaus, þetta var í fullkomna mark. Sigurður Hrannar heldur áfram að bæta inn á markareikningin hjá sér. Það var skipting hjá Skagamönnum. Sýnist mér. Þá er Elís Dofri komin inn á í hægri bakvörðinn, kemur inn á fyrir Óskar Vasilevski. Þá fer Gísli Laxdal sem eru búin að vera töluverðu ferðalagi innan leikkerfana hérna, og hér komast norðamenn inn fyrir en þeir missa boltan og langt frá sér. Já, Gísli Laxdal komið niður í miðjavörnina hérna og leysir þar Óskar Vasilevski af og Elís Dofri kemur á hægri kantinn. Gísli pressaðar hérna okkur stíft, skilir boltanum út af snýr hérna og kemur hann aftur á Arnleif og Arnleifur með langa spyrnu yfir til hægri en þarna vantaði Elís Dóra full aftalega þarna. Innkast sem að gestirnir fá. En ég er ekki óhætt að segja að þetta mark, síðasta mark hjá Sigurði er svona einkennandi mark fyrir mann sem er að springa úr sjálfstrausti. Jú. 2 snertingar, ein á kassan og afgreiðslan svona afgerandi í fjærhornið. Ég er nokkuð viss um það að Sigurður Hrannar er einn af þessum leikmönnum sem við erum búin að vera að horfa á í dag sem við höfum eftir að sjá mikið af á næstu árum hjá meistaraflokksliði í að svo fremmeðan tolli á Íslandi. Gísli með aukaspyrnuna inn á miðjan teim, Benjamin í baráttunni, boltinn dettur fyrir Elís Dofra og síðan Mikael en hendi dæmd á einhvern Skagamanna. Myndum við ekki segja það, Snorri, að við megum nú vera miðað við
hvernig þessi leikur hefur spilast. Við nokkuð bjartsýnir á að ÍA komist í bikarúrslitaleikinn. Jú, en má ekki heldur vanmeta áhrif ferðalagsins norður og síðan náttúrulega KA hafi í raun að engu að keppa í dag en það verður allt undir á miðvikudaginn. Klárlega. Þannig að það sýnd veiðin ekki gefin. Mikael skalla þennan auðvitað frá. Ingi eldir en Otto gerir það líka og kemur boltanum út af 20 mínútur tæpar eftir. Síðan þetta velunarafhending hérna strax að leik loknum. Ætlum að bíða með viðtöl þangað til eftir síðari leikinn en við erum búin að gera boð á undan okkur við Elínberg Sveinsson sem ætlar að koma í spjall til okkar eftir síðari leikinn. Hann verður náttúrulega upptekinn maður strax á millileikja, skulum við segja. Sigur Hrannar hérna kominn á flegiferð með fullt af möguleikum, kemur boltanum á Elís Dofra. Elís síðan fer með, þetta var nú sennilega sending. Mikael tekur snúning en þetta vel gert hérna í vörninni. En Mikael gefur það gettir frekar en norðamenn. Það kemur Otto hérna á flegiferð. Ingi hundeltir hann, sending upp í hornið. Adam Örn. Benjamin lokar ágætlega á hann hérna og hotspyrna eða innkast, þetta innkast. Boltinn á teginn beint í fangið á Aroni. Ingi vandræði þar. Benjamin á Fylki. Hann setur hann bara tilbaka og hann út á Gísla. Gísli með langan bolta yfir til hægri. Hann á að verjast þessu. Ingi með slaka sendingu. Síðan, þetta var lykil atriði að Benjamin kemist inn í þessa sendingu. Tilraunin áhugaverð hjá Frey. Elís Dofri á Eyþór, hann þræðir hann inn á Aron Snæ. Aron þarf að snúa, leggur hann tilbaka á Sigur sem lúrir hérna út á hægri kantinum. Hann aftur á Elís Dofra og aukaspyrna dæmd. Fín snerting hérna. Að skapaði þetta. Já, skipting. Otto Björn Óðinsson sýnist mér vera að fara að velli. Svona öðrum mólustöðum búin að vera einna sprækastur gestana. Sammála því, Snorri? Já. Í hans stað. Annars, fyrst við erum að tala um gestina, þá finnst mér líka markmaðurinn oft hafa sýnt fína takta í vörslum. Já, það er alveg rétt. En það er Sveinn Sigurbjörnsson sem kemur inn á nummer 17. Ingi með þessa aukaspyrnu út í teginn. Benjamin með hits með skot í stönginu inn og eða var það fór hann í Eyþór. Eyþór að reyna að eigna sér það en Benjamin átti þetta skot og spurningin var Eyþór í rangstöðu og fekk boltan í sig og það rangstaða í 4. sinn í dag. Kíkjum á þetta aftur hér. Já, Sveimir þá, jú, hann vel fyrir innan, en spurningin snertir hann boltan eða ekki? Þetta spurning hvort hann trufli markmanninn eða ekki og þannig að það komist að niðurstöðu að hann hafi verið fyrir virðist í þessari endursýningu virðist hann ekki snerta boltan. Manni fannst það í fyrstu umferð.
spurning hvort við getum séð það einu sinni enn, en hér reyndar skapast hætta. Benjamin gerir þetta virkilega vel. Já, þetta ekki gott að sjá. En auðvitað, ef að maður fyrir innan og í talningum í beinni sjónlínu við markmanninn, þá hefur hann klárlega áhrif, en Eyþór ekki búinn að vera heppinn í dag. Nei. Búinn að skora þá, eða vera dæmdur rangstæður í 4 mörkum sem að skora það verið, og eina marki sem að skoraði löglega náðum við ekki á filmu, eða við náðum því á filmu en við náðum því ekki í útsendinguna. Þannig að Benjamin fer sterkt upp í þennan bolta og dæmdur brotlegur. Fylkir náðu að vera fyrir þessari sendingu. En verður ekki bara að fá eitt löglegt mark frá Eyþóri hérna áður en leik lýkur. En norðanmenn, þeir eru ekkert að baki dottnir hérna. Þetta erfitt og aukaspyrna dæmd á Elís Dóra rétt fyrir utan vítateiginn. Sjáum við þetta aftur hérna. Þetta hann fylgir sér hérna. Já, það er einhver hrinding virðist vera frá Elísi. En fýtt sprettur hérna og þetta er aukaspyrna á hættulegum stað. Oddgeir stendur hérna við boltan við annan mann. Það er ekki hreinlega skotfæri. Oddgeir hleypur yfir boltan. Þetta skot er á fjarstöngina en vel yfir markið. Liðin farin að hita upp hérna, þeir á stuttan tíma í uppbytun inn á velli hérna milli leikja. Þetta er talsverð harka hjá þessum liðum út á landi. Við erum að tala um hvað 9 ferðarlög hjá þeim á B-lið, allt hingað á höfuðborgarsvæðið. Akkurat. Kannski búið að vera í gangi hvað frá því 3. flokki líklega. Já, allavega það. Menn þá ekki þá í landsdeildum. Jú. Arnleifur hreinsar hennar frá. Sigurður Hrannar kemst undir þetta, reynir að finna Aron, tekst ekki. Þetta var, nei, hann snerti loftið þarna. Og þarna sjáum við B-lið hjá Skagamönnum. Byrjar að hita upp. Sigurður Jónsson kallar eftir því að halda boltanum aðeins. Aron pressa á hann finnur Ingi aftur tilbaka á Aron. Aron út á Arnleif og þetta er erfitt. Ágætis pressa hjá gestunum núna. Upp að endalínu fyrir dæmt aukaspyrna hérna á Arnleif. Það finnst fara svona heldur óvarlega í Adam. En Adam stendur upp hérna jafnharðan og hristir þetta af sér. Nú er það Oddgeir sem að tekur þessa spyrnu. Þessi fer í vegginn og Eyþór losar hann síðan hérna út á kantinn þar sem að Mikael er á flegi ferð. Hann lítur upp, kíkir yfir til hægri. Þar eru 2 á hlaupum, Aron og Eyþór með honum. Sjáðu hvað eru snöggir upp völlin hérna. Eyþór með fyrirgjöfina og hér er það Ingi sem að skorar 5. markið. Ingi Þór Sigurðsson. Enn eitt hraðaupplaupið algjörlega eftir bókinni.
lykillinn að þessi sending hjá Mikael hérna yfir og Ingi boltinn fellur hérna fyrir Inga sem á ekki neinum vandræðum með að klára þetta. Yngsti maðurinn á vellinum. En ég verð að segja það, hann hefur sýnt að trekk í trekk, hann Mikael hérna, hversu góðan svona einhverja skynjun á stöðum manna á vellinum hann hefur í þessum sendingum bæði inn fyrir vörnina og þessar þversendingar margar hverjar búin að vera virkilega góðar eins og þarna sem hann er einn á hlaupum upp vinstri kantinn en veit þá að mönnum með sér hægra megin en skal hafa menn Kóróna hérna sinn góða leik með henni markinu. Ja, Sveinn fær boltan aftur hérna upp í hornið, þetta er svona langt já og boltinn siglir aftur fyrir Ingi bollarólur hérna snýr finnur Aron Snæ, Aron sér hlaupið hjá Eyþóri og Eyþór er ekki rángstæða núna, kominn inn á vítateiginn. Hann er með Sigur Hrannar með sér, hann vill klára þetta sjálfur en vel varið hjá Ísaki í markinu. Mikill árekstur þarna en Gísli stendur upp eftir þetta en Káamaðurinn liggur eftir. Þetta var kraftmikið samstuð. Elís Dóri nær að halda þessu inn á en brýtur síðan af sér og vonum nú að leikmaðurinn sem að liggur þarna þetta var mjög hart samstuð virðist vera sárkvalinn er þetta Adam Örn fyrirliði Skagamenn einum fleiri eins og er. Já. Mikael á Inga, Ingi finnur Mikael aftur. Mikael fer í skotið í varnarmann og það er Eyþór sem að tekur framkvæmst og enn ver Ísak. Eyþór ekki hrifinn af eigin frammistöðu þarna, hann langar í þetta mark. En þá er vantarlega Nei, þeir eru ekki klárir með skiptingu, þeir eiga einn varamann eftir. Norrlendingar. Þá kemur skiptingin. Sýndist þetta eins og segi vera Adam Örn sem að liggur þarna utan vallar. Og þá er það væntanlega Starri Bernhardsson sem er að koma inn á númer 3. Vonum að þetta sé ekki alvarlegt hjá Adam. En hann fann svo sannarlega fyrir þessu samstuði, það er nokkuð ljóst. Nú fær hann að bæra sig. Sestur upp. Staðinn á fætur, það er góðsviti. Eins og við höfum komið inn á Gísli Laxdal lengi smásmíðin svo sem. Það er ekkert grína að lenda í hörðum árekstri við hann. Kemur Arnleifur upp með boltan, horfir yfir, skiptir yfir á Elís Dóra. Hann sækir inn á völlinn. Elís missir boltan aðeins og langt frá sér. Og dæmt aukaspyrna. Það er Þorsteinn staðinn á fætur.
sín á milli hérna. Aron stífa pressu og þá kemur pressan hjá Skagamönnum. Þetta ekki árennilegt. Elís Dóri full ákafur hérna. Kannski ágætt að taka það fram. Við munum ekkert rjúfa útsendingu hérna á milli leikja. Látum útsendinguna ganga, en hér verður þeir að leika sér að eldunum. Mikael næri ekki að vinna boltan. Sending yfir til vinstri. Gísli les þetta vel. En Þorsteinn kemur upp með boltan. Vantar hjálp. En varnarleikurinn góður hérna hjá Skagamönnum. Elís fær boltan, leggur á stað, togaði hann, en hann heldur áfram og síðan dæmdur brotlegur. Þeir gefast ekki upp hérna, norðanmenn. Kemur skot yfir markið úr þröngu færi. Ingi fær boltan. Finnur Aron. Hann tilbaka á Fylki. Spilaði þetta hérna aftast. Benjamin á Gísla. Gísli síðan með langan bolta yfir í áttina Eyþóri sem að fleytir honum áfram á Mikael. En fín varnarvinna hana. En finna gestirnir fyrir þessum samstöðum. Sveinn staðinn upp hins vegar. Varnarvinna hjá Benjamin. Mikael potar honum á Inga. Ingi á Eyþór. Eyþór og Aron. Benjamin skiptir yfir til hægri á Elís. Elís einn á einn hérna á Þorsteinn. Kemst fram í honum. Leggur hann fyrir markið í varnarmann. Þeir ná að koma þessu frá. Sigurður Hannar snýr. Leitar að samherjum hérna. Finnur Arnleif út í vinstra megin. Arnleifur á Mikael. Aftur út á Sigurð. Sigurður á Inga. Fær hann aftur. Aftur á Inga. Ingi tekur netta snertingu. Tilbaka á Fylki. Fylkir tilbaka á Aron. Þessi sending ekki á samherja, en Aron sækir þennan. Aron Snær gerir þetta vel og vinnur aukaspyrnu. Síðasta mínútan í venjulegum leiktíma framundan. Það er Ingi sem að tekur þessu aukaspyrnu. Spurning hversu miklu verður bætt við. Það er mikil ástæða til þess að hafa mikinn uppbóta tíma, en Ingi hér með aukaspyrnu. Kemur spyrnan, hún er góð inn á fjarstöngina, rétt yfir Eyþór. Mikael sækir þennan. Finnur Sigurður Hannar. Sigurður með flotta hælspyrnu, en aðeins og framalega fyrir Mikael. Þá er venjulegur leiktími liðinn. Arnleifur herðir þennan. Finnur Inga, fær hann aftur. Sendingin á Sigurður Hannar sem er í rangstöðu. Bara uppbóta tíminn eftir.
þá framundan verðlaunaafhending í A-liðum þar sem að Skagamenn munu taka við gullverðlaunum og bikar. Snorri, eigum við ekki að velja mann leiksins? Jú. Ef ég má segja mína skoðun, það mjög erfitt að ganga fram hjá manni sem að skorar 2 mörk og ég tala ekki marki í þessum geðaflokki sem að seinna markið hans var. Sigurður Hrannar minn valkostur. Já, hann vel að því kominn. Já. Og ég hvet nú bara fólk til þess að muna þetta nafn. Við eigum örugglega eftir að sjá mikið til hans á komandi árum. Ingi hirðir hérna boltan, að koma sér í skotfæri og skot í slá. Hann ekki búinn að gefa það eftir. Fínn hagnaður hérna gefinn af dómara leiksins. Arnleifur á Inga. Ingi missir boltan, nær honum aftur. Snýr, hann ennþá í boltanum. En þeir ná síðan loksins að bæja þessu frá og þá flauta til leiksloka. 5-0 sigur. Mjög viðeigandi að fá svona bæði stóran og glæsilegan sigur í vel spiluðum leik hérna í þessum leik þar sem að þeir munu taka við Íslandsmeistaratitlinum. Sigurður Hrannar kom Skagamönnum yfir á 14. mínútu. Það var síðan Eyþór Aron Völler sem að bætti við öðru marki á 38. mínútu. Síðan var það Aron Snær Ingason á 51. Sigurður Hrannar bætti við öðru marki á 67. mínútu. Og síðan á 81. mínútu skoraði Ingi Þór Sigurðsson. Við erum kannski með eitthvað að þessum mörkum. Já. Erum við ekki með þau 4 allavega. Sjáum hérna fyrsta markið hjá Sigurði Hrannari. Eftir þungasókn berst boltinn inn fyrir á Sigurð Hrannar sem að klárar þetta vel. Það var síðan við mistum af markinu hjá Eyþóri en hér sjáum við sendingu, glæsilega sendingu inn fyrir á Mikael sem að leggur hann fyrir markið á Aron Snæ Ingason sem að skorar auðveldlega. Síðan það hérna 4. markið Óskar Vasilevski með frábæra sendingu og sjáum við móttökun á afgreiðslunni hjá Sigurði Hrannari. Algjörlega glæsilegt og síðan síðasta markið hérna hjá Inga Sigurðssyni. Sætt fyrir hann að skora hérna en sjáum hér Sigur Eyva Skagamenn helsáttir og spurning hvort að við getum kannski komið mikrofónið nær verðlaunaafhendingunni þegar Gísli veitir verðlaunin. Gísli Gíslason í húsi. Hér koma þeir yfir að stúkunni þar sem að Gísli býður með verðlauna peninga og verðlaunagripinn. Já, og blóm, sýnist mér. Kannski eru ekkert að flýta sér. En þetta lið verður gríðarlega vel að þessu komnir. Gísli kallar á yfir. Þeir fá tappa lofi lófa hérna. Leikmenn sem að tóka ekki þátt í leiknum í dag en hafa vissulega átt sinn hlut í þessari velgengni. Það má nefna til dæmis Ólaf Karel Eiríksson, síðan Jón Gísli Eyland Gíslason hann á meðal manna
Já. Marvin. Darri Steinarsson. Já. Bjarki Steinn Bjarkarsson einnig. Já. Hann og Jón Gísli kannski ekki spilað mikið með öðrum flokk en það kannski búin að vera að spila nokkuð stóra rullu í meistaraflokksliði í Akkurat. Annars sjáum við líka Stefán Ómar Magnússon sem að fór á láni frá okkur mitt tímabil. Hann spilaði fyrir hluta móts með þessu liði. Það er sennilega heyrir fólk veðráttuna hérna. Bílur á höllinni. Getur ímyndaðir að vera ef þessi leikir væri spilaðir úti í dag. Já, hérna þetta er tímafrekt verk að hengja verðlaunapeninga. Ég held að Gísla leiðist það nú ekki að koma hingað á Skagann að veita þessi verðlaun. Getur ekki setið sko, langt fyrir hana, en ég er ógeðslega fegin og var ákveðið að sýna allt. Þarna er einnig Júlíus Emil Baldursson og Aron Guðjónsson af þessum mönnum sem ekki tóku þátt í leiknum í dag en hafa átt sinn þátt í bikarnum. Gríðarlega spennandi lið, segi ekki annað. Þá er Gísli Gíslason komið með bikarinn í hendurnar. Já, gott fólk. Annað ári í röð að þá haldaði undir merkinu þessi strákar. Það eru Íslandsmeistarar og öðrum flokki karla. Þetta er Station helgi. Við tökum það tvöfald í dag. Þannig að þið sem eru hérna, næsti leikur, setjið róleg, 10 mínútur í 7 næstu verðlaun. Til hamingju með þetta strákar. Það ég byrjaði fram. Sigurður Hrannar Þorsteinsson fyrirliði stígur fram. Þetta er stór skemmtilegt. Frábæra myndir. Þeir hafa unnið fyrir þessu en það sjáum að gleðin er fölskvalaus og virkilega frábært. Við munum, eins og ég segði á hann, ekki trufla Elínberg Sveinsson með viðtölum núna milli leikja en það færa þeir þjálfarar beint í það að undirbúa B-liðið fyrir sinn leik. En já, það er reyndar spurning hvort að við ættum að reyna að heyra í Sigurði Hrannari núna. Það er kannski ekkit úr vegi. Ég kannski stekk bara niður á völl og tjekka á honum.
Ég komin hérna með Sigur Hrannar, fyrirliða Skagamanna í öðrum flokki, alið til hamingju með titilinn, til hamingju með sigurinn í dag. Þetta búið að vera rosalegt sumar hjá okkur. Já, þetta búið að vera geggjað sko. Komnir í undanúrslit í bikar líka og fara svo í Evrópudeildina. Þetta bara búið að vera geggjað sumar sko. Nú þetta samstarf Kári Ía Skallagrímur, þetta hefur gefið ykkur mörgum af þessum leikmönnum tækifæri til að spila rosalega mikið af fótboltaleikjum líka í meistaraflokki. Hversu mikilvægt það fyrir ykkur sem leikmenn að fá svona mikið af leikjum, bæði í öðrum flokk og í meistaraflokkum? Ég held að það sé bara mjög mikilvægt sko. Það er náttúrulega mikil líkamlegur styrkur að spila með meistaraflokk og spila svo með öðrum flokk og tekum það bara með inn í annarflokksleikina og þú veist, maður læri bara á því að æfa með þessum sem eldri sko. Nú eru tiltölulega fáir af þessum strákum sem vorum að horfa að spila hérna sem eru í rauninni að fara upp úr öðrum flokki. Erum við að fara að halda áfram að safna titlum í öðrum flokki og í það? Jú, það er ekki stefnan eða. Allavega Evrópudeildin líka næsta ári og ég held að það sé stefnan á Sigga og Begga sko. Bara halda áfram sko. Hversu spennandi þetta verkefni fyrir ykkur núna 2. október á móti að taka þátt í Evrópukeppni? Það ekki svona ákveðin sérstök tilfinning? Þetta geggjað sko. Mjög spenntur að fara til Ísland og vonandi komast við áfram. En innilega til hamingju bæði með titilinn, með markakóngstitilinn í öðrum flokki, bara haldið áfram að standa ykkur vel strákar. Takk fyrir það. Þá förum við að taka smá hlé fram að B-liðsleiknum, ekki fara langt í að Kári Skallagrímur gegn K.A. Dalvík Reyni Magna B-lið hérna eftir smástund. Já, þá erum við, það er stund milli stríða hérna, B-liðin að gera sig klára að stilla sér upp hérna. Dómari leiksins búinn að flauta duglega í flautuna og við erum hérna með byrjunarlið Skagamanna í B-liðið svona skipað. Gestirnir voru full seinir að setja skýrslun inn, þannig að við erum ekki með hana því miður. Marvin Darri Steinarsson í markinu, númer 30. Aðri leikmennir númer 8, Hlöðver Már Pétursson, númer 13, Helgi Rappkelsson, númer 15, Óttar Bergmann Kristinsson, númer 16, Atli Teitur Brynjarsson fyrirliði, númer 18 Arnar Már Kárásson, númer 20, Óðinn Örn Óskarsson, númer 25, Helgi Jón Sigursson, númer 26, Aron Snær Guðjónsson, númer 29, Július Emil Baldursson og númer 54, Andri Freyr Eggertsson. Ég get sagt þér að 9 af þessum 11 leikmönnum hafa leikið
leiki með Skallagrími í meistaraflokki í sumar. Já, búin að fá fullt af reynslu þar. Varamenn, Árni Marino Einarsson varamarkmaður nr. 12, síðan eru þeir nr. 4 Arnar Snær Kjartansson, nr. 9 Ásþór Vilmar Brynjólfsson, nr. 17 Jón Birkir Þorbjörnsson, nr. 55 Davíð Freyr Bjarnason og sem fyrr Elín Bergur Sveinsson og Sigurður Jónsson þjálfarar, og get staðfest að þeir munu báðir mæta í viðtal eftir þennan leik þar sem við ætlum aðeins að ræða við á þennan árangur, já, bæði fortíð og framtíð, og sjáum hérna 100% Skaga tríó. Þetta nú athyglisvert. Steinar Berg, Hann Þorsteinn Gíslason og það ekki Gilmar aftur. Nei, býtu, í markinu er Það er rétt. ekki Marvin Darri. Ekki Marvin, nei, það er rétt. Það er Árni. Já, Árni Marino Einarsson. Hvort að Marvin hefur hætt við þegar hann sá hver ætlaði að dæma leikinn. gæti verið. Hann hefur ekki kært sig að hafa föður sinn flautandi á sig, en þá er þetta bara tilbúið að fara á stað. Það er Skagamenn sem byrja og seinni hálfleikur hjá okkur. Síðari leikur dagsins, og eins og áður hefur verið sagt, B-lið einnig búið að tryggja sér Íslandsmeistaratitil í B-liðunum, og hér kemur sending inn fyrir og það er Óðinn Örn að við það að sleppi gegn, missir boltan aðeins frá sér. Þetta er ennþá í gangi hérna og skot framjá og í að varnarmanni Andri Freyr Eggertsson sem að átti þetta skot. Ekki mínúta liðin og Skagamenn búin að ógna marki gestana nú þegar. Kemur hotspyrnan frá vinstri og þarna var munaði litlu að Óðinn neða að setja skollin í boltan, en þetta er vel gert hérna hjá gestunum. En Óttar Bergmann steig hérna út og Skagamenn eiga innkastið. Í þessu liði eru, í byrjunliðinu hérna eru tveir leikmenn sem að spila, já, sitt síðasta ár í öðrum flokk. Það eru þeir Atli Teitur Brynjarsson, nr. 16 og nr. 13 Helgi Rafnkelsson. Þeir eru að útskrifast í dag. Og Andri Freyr Eggertsson er líka í þessum hópi. Já, það er rétt. Þeir eru þrír. En enginn á varamannabekknum. Þar eru allt leikmenn á yngsta ári. Þetta var sem sagt ljóst síðastliðinn miðvikudag þegar þeir unnu Fjölni hérna í höllinni 3-0, og þá var það ljóst held ég að þeir væru búin að tryggja sig sigur í þessari deild. Já. Sitja á toppnum með 39 stig eftir 15 leiki og með markatöluna 63-12, 51 mörk í plús. Það er býsna vel þessi vikið. Það er ótrúlegt. Og Andri Freyr Eggertsson er í baráttu markakóngstitilinn. Hann er með 11 mörk, en Dagbjartur Alex Guðmundsson í Fylki er með 12. Þannig að það geti... Já, Andri Freyr var búinn að banka einu sinni á dyrnar. Já. Og eflaust svona undir markmið, ja, að ná þeim titli sem að Sigurður Hrannar sannarlega náði í hjá aðliðunum. Já, ég held að það sé, þóri að gera svo djarfur að
Það fullir að það sé nú í svona leikjum sem að skipta í raun engu máli að þá séu svona Markmið bara nokkuð ofalega á baugi. þau séu talin til fyrir leik sko. Já, aukaspyrna dæmd, brotið á Hlöðverim á. En það er Atli, nei þetta er ekki Allteitur, kemur aukaspyrnan, skipt yfir til hægri. Kemur langur bolti fram, Helgi Rafn eldir, nær valda boltanum, boltinn hreinsaður frá. Getum við svo sem rendi yfir núna munnlega byrjuninni hjá norðamönnum. Það er kannski ef að þessi sókn rennur út í sandinn sem hún gerir hér. Boltinn aftur fyrir en í markinu hjá gestunum er nummer 1 Jón Þorri Hermannsson. Aðra leikmenn eru Starri Bernhardsson nummer 3, nummer 17 Sveinn Sigurbjörnsson, nummer 21 Aron Eli Kristjánsson. Þetta eru leikmenn sem við sáum áðan koma inn á með aðliðinu. Andri Freyr kemur tilbaka á Arnar Atli. En þá get ég haldið áfram Agnar Ingi Bjarkarsson fyrirliði nummer 34, Atli Ásgeirsson nummer 35, nummer 39 Björn Rúnar Þórðarsson, nummer 40 Gunnlaugur Rafn Ingvarsson, sáum hann einnig áðan, nummer 44 Elías Franklín Róbertsson og síðan eru þeir Ágúst Óli Ólafsson og Eyþór Ernir Pálsson ónúmeraðir á leikskýrslu. Þannig að Skagamenn eru hér að sækja, setja tóninn strax. Þetta er nota Arnar Má sem að boltinn hérna út til hægri. Helgi aftur á Júlíus. Fín sending inn á fjærstunginu og Andri tekur með hælnum og skorar. Hann er búinn að jafna við fylkismanninn á markaskoraralistanum og kemur Skagamönnum í 1-0 eftir tæpar 6 mínútur. Sjáu þessa afgreiðslu. Júlíus Emil með flotta sendingu. Eitraðan sendingu og tekur hann með hælnum. Þetta er skemmtilega gert. Og aftur sennilega maður hann með sjálfstraust. Svona gera menn bara ef þeir hafa það. Og það tók ekki langan tíma fyrir Skagamenn að komast yfir hér í þessum leik. Kemur sendingin inn fyrir á Helga. Helgi upp að endamörkum kemur honum fyrir en það er Jón Þorri sem að staðsetja sig vel hérna í markinu. Gunnlaugur kemur með boltan út. Skiptir yfir til vinstri á Aron Eli. Lengir hann áfram á Björn Rúnar upp í vinstra hornið á Starra. Skagamenn ná að vinna boltan hérna. Vel gert, Helgi Rafn inn á miðjuna, gengur ekki. Gunnlaugur sendinguna inn fyrir. Þetta er hættulegt en vel gert þarna hjá Opna í markinu, kom út á hárréttum tíma. Óttar Bergmann er ekki að finna samherja þarna. Þetta er beint upp í loft. Vekur nú athygli að við sjáum það á gestaliðinu að þar eru nokkri leikmenn sem er að spila í báðum þessum leikjum í dag en þú komst inn á stærð annarsflokksins hérna á Akranesi. Það er engin leikmaður inn á núna sem að kom inn á með A-liðinu áðan sem að er svona ákveðið einkenni á því að það er úr nógu leikmennum að spila. Já, ég held samt að í sumar að þá hafi
hafi alveg komið fyrir að menn sem hafi komið inn á í A-liðsleikjunum hafi byrjað B-liðsleiki en Já, en það var kannski ekki alltaf úr öllum að móða þeir sem að voru að spila með meistaraflokksliðunum. einmitt, Þetta er eflaust töluvert púsluspil þetta er það. að stýra svona liði. Atli Teitur kemst hérna fram fyrir norðamanninn og kemur þessu fram. Helgi Rapp og Andri í baráttunni. Þarna er nú Helgi Jón kannski fullværi kær en náði að senda boltan frá sér en út af Óðinn náði ekki til þessa bolta. Hlöðver setur hennan bara upp í loft og þá er sem fyrr bolti látinn falla. Það var erfið sending, Atli Teitur heyrðir þetta bara upp. Sendingi frá honum ekki nógu nákvæm. Gestirnir vinna boltan og þetta er vel gert. Arnar Már vinnur boltan hérna og þeir leggja á stað. Andri nálgast endamörkin, kemur með hann fyrir á fjær en Jón Þorri greip hann nokkuð auðveldlega. Arnar Már á miðunni, þetta er kunnulegt stef. Já, þetta er Arnar Már held ég, þetta er sonur Kára Steins Já. Reynissonar sem á nú slatt á leikjum fyrir IA í meistaraflokki. Já, og þetta, það er svona já, það er svona varlega orða Já. getur við sagt. Já. Menn, þeir eru að reyna að byggja upp sókn, það gengur erfilega. Ég held nú að pappa hans Arons eigi fleiri. Guðjón Heiðar Sveinsson. Já, þú meinar. Ekki, Það var nú gaman að grafa það upp. Kemur smá pressa, Óðinn Örn setur pressuna og Andri tekur frákastið en þetta er vel varið hjá Jóni. En sama upp á teininum hérna í félagunum að Skalið pressar. Þegar þeir pressa gera þeir það af krafti. Boltinn út í vinstri, Óttar Bergmann. Hann snýr, hælspyrna, vel spilað hérna. Hagnaði beitt. Kemur fyrir gjöfinn og þetta er frábært liðsmark hér. Helgi Rapp skalla boltan hérna fyrir Andra Frey sem að bætir við öðru marki sínu. óeigingjarn skalli hjá Helga. Algjörlega, maður hefði séð marga leikmenn stýra þessu bara á markið en það er stundum sem að svona markakóngstitlar verða að liðsverkefni. Já, já. Þetta er virkilega gaman að sjá. Það er tveir leikmenn sem er að útskrifast í dag úr Íslandsmótinu. Í einum flokki vinna vel saman hérna. Og staðan strax komin mjög vænleg staða. Eins og markatala þeirra sem þú nefndir áðan gefur til kynna að það er greinilega mikið af mörkum í þessu liði. Július gerir þetta virkilega vel. Reynir að finna
Óðinn, en hann í rangstöðu. Gríðarleg pressa þarna, Aron kannski full ákafur, dæmdur brotlegur. Þetta ágætlega gert hjá gestunum. Aron Elí með sendingun upp í hægra hornið, en þar enginn og boltinn rennur aftur fyrir. Þættinum barst bréf. Já. Það eru hlustendur hérna eða áhorfendur sem eru vel með á nótunum og það er Kári Steinn sem á fleiri leiki en Guðjón Heiðar. Það mig grunaði það sko. Já, en Guðjón á tölvöld marga hau á leikjum. Já, Kári Steinn náttúrulega spilaði náttúrulega lengi, var í þessum gullaldar tíma og vel fram á nýja öld. En er það ekki rétt muna hjá mér, Pálmi Haraldsson leikja hæstur. Það væri nú gaman að það er eins og mig minni það, er það ekki rétt? 489 leikir. En Kári Steinn með, hvað segir við? 400. Þetta er spurning hvað slags leiki við erum að telja. Já. Það er nú hægt að finna þessar upplýsingar inn á, þetta er nú bara inn á sagan.kfia.is. Vefur sem að þeir feðgar, er það ekki, Jón Gull og Stefán Jónsson hafa verið að vinna saman og hvetjum við náttúrulega fólk til að kíkja á hann. Gríðarlega mikil vinna sem að þeir hafa, og mikilvæg sem að þeir hafa unnið í það að setja söguna. Enda af nóg að taka í sögu þessa félags. Sjáum nú að Skagamenn er með 3 menn hérna aftast. Bakverðinni nokkuð framanlega, kemur langur bolti á Júlíus. Júlíus nær að halda þess inn á og vinnur hornspyrnu. Aðstoðardómari 2 hér, Þorsteinn Gíslason. Að með minnir leik með meistaraflokk IA eða leiki. Hér kemur boltinn á fjær. Atli Teitur, dæmdur brotlegur hérna, skallinn hins vegar í slána. Óðinn pressar stíft á markurinn og hann lendir í vandræðum. Andri nær ekki valdi á boltanum nógu snemma eða hvað. Og hann á ekki að gera sér mat úr þessu. Júlíus tekur frákastið, sækir upp, kemur með sendingur inn á teginn, þeir ná að koma þessu frá og lengra. Starri reynir að finna Samherji hann úti hægra megin, gengur ekki. Og Atli sé með langan bolta fram sem er skallaður frá. Þetta er ágætlega gert. Sendingin inn fyrir Starri eldir, en Atli Teitur er á undan eða hvað? Jú, hann er það, kemur þessu frá. Beint á Aron Elí, en vel gert þarna hjá Arnari Má. Og sendingin hérna allt og vinnalega. Fín pressa hérna hjá norðamönnum, en þeir ná ekki að gera sér mat úr þessu. Það er nú verið forunlega að sjá bara að fá skot hérna í fyrsta
En þá koma Skagamenn hratt. Hlöðver sendir hann upp í vinstra hornið. Aron Snær nær að vinna innkast. Aron Snær Guðjónsson svona til að aðgreina hann frá Aroni Snæ Ingasinni sem við sáum spila áðan með A-liðinu. Kemur boltinn inn á teiginn, það er Helgi Rapp. Skallar hann aftur fyrir marki, fær hann síðan aftur með skoti í varnarmann og aftur fyrir. Við heyrðum það áðan á Sigurður Hrannari að þeir eru spenntir fyrir þessu Evrópuverkefni. Já. Og hann nefndi það með sérstaklega gaman að vera þá í Evrópudeildinni aftur á næsta ári. Akkurat. Það eflaust svona hlutir virka ábyggilega sem gulrót á metnaðarfulla menn. Boltinn dettur dauður í teiginn. En að koma hann aftur inn og gengur ekki. Óttar Bergmann missir boltan hérna. Kemur langur bolti fram, Starri í baráttunni, Atli Teitur skallar hann frá og síðan Helgi Jón með langan bolta. Óðinn þarna að setja pressu og vinnur í hornspyrnu. Já, það er mjög spennandi að sjá þennan annan flokk eins og þeir spiluðu vel á hann, að sjá samanburðin við lið erlendis. Ég vil bara segja það eins og að það er mikill spenningur fyrir því. Og hér kemur sendingin inn á teiginn og þetta enda bara aftur fyrir endamörkum. Eins og ég segi, það er allavega líka spennandi verkefni fyrir okkur á IATV að gera þeim leik skil þegar það kemur 2. október, endilega punktið þann dag hjá okkur klukkan 4 á miðvikudegi. Þá munum við eflaust líka rifja upp leikinn sem kom þeim í þennan Evrópuleik. Myndir eigum við síðan í fyrra frá Fylkisvellinum. Það er endanlega tryggðu sér Íslandsmeistaratitilinn. Fín varnarvinna þarna á Helga Jóni. Boltinn er til vinstri. Helgi Rapp nær ekki til boltans. En Arnar Már gerir þetta virkilega vel. Sendingin eins og er ekki góð. Arnar Már vinnur boltan hérna og svo er brotið á honum. Og Steinar dæmir aukaspyrnu. Helgi Rapp býr sem til að taka hana. Hann koma hafsendættin inn á teiginn. Atli Teitur og Helgi Jón. Helgi Rapp með þessa spyrnu á kollin á Andra sem að stýrir honum framhjá. Hann heldur áfram að ógna Andri Freyr. Þannig að við geta fengið þrennu á 22 mínútum. Já, það hefði ekki verið amalegt það. Alls ekki svo langt frá því. Hann er ansi lunginn að finna sér færin og rangstæða dæmt á Óðinn en leikurinn heldur áfram. Þessi sending út fyrir
Þeir eru í erfiðleikum gestirnir. Kastiðin á Andra og Arnar Már reynir að koma valdi á boltan, gengur ekki. Starri fær boltan hérna. Helgi Jón leggur hann tilbaka á Hlöðver. Hlöðver síðan sendingu aðeins undir Arnar Má. Atli með fína sendingu inn fyrir. En varnarleikurinn fínn hérna. Helgi Jón vinnur boltan. Framlengir síðan Aron Eli. En Helgi Rapp dæmdur brotlegur. Þetta er fín spyrna en í fangið á Árna. Nú er ekki skortur á markvörðum í öðrum flokknum, frekar en öðruvísi leikmönnum. Marvin, spilaði hann ekki nokkra leiki með Kára í sumar, er það ekki, eða í vetur? Þetta er nú sennilega aukaspyrna þarna, nei, það er hotspyrna dæmd. Er það ekki rétt munni að með áttan annarkvort leiki með Kára eða Skallagrimi Marvin? Marvin hefur spilað svolítið með Skallagrimi í sumar. Já, sem og Bjarki Rúnar Ívarsson, sem er ekki hér í leikmannahópnum, og Aron auðvitað með Kára síðan svona seinni hluta sumars. Aron er að ganga upp úr flokknum eða ekki, þannig að... Jú, það er akkurat svoleiðis. Og hér kemur hárbolti inn á tegin. Árni kemur út úr markinu. Árni Marino á 2 ár eftir. Hérna er Arnar Már að sleppa í gegn. Og Andri og Óðinn inn á tegnum. Leggur hann út á fjarstöngina. Helgi Rapp nær ekki skotinu. Þeir ná að verjast þessu. Bolti sem Atli Teitur á ekki vandræði með. Júlíus á Helga Jón. Kemur Aron Snær og sækir hann. Andri ætlar að reyna að fleyta honum áfram með hælnum, tekst ekki. Þá koma gestirnir. Starri við það að sleppa í gegn. Atli Teitur kemur hann tilbaka á Árna. Með ávan og langan fram. Júlíus tekur þetta frákast, kemur hann á Andra, en hann er ekki að finna Óðinn eins og hann reyndi. Þessi sending of á. Það sást nú ekki í myndin, það var nú ung stúlka sem var slapp naumlega við þennan, hann var ekki að fylgjast með. Sentimetra spursmál. Já, en það fór allt vel. Júlíus vinnur boltan hérna, kemur hann á Atla. Boltinn yfir til vinstri, Hlöðver spila hann tilbaka. Árni fær hann aftur. Þetta virðist ætla að vera eitthvað svona formsatriði að spila þessar mínútur. Svona virðist vera talsverður munur á þessum liðum. En eins og komst inn aðan, þessi ferðalög eru lúmsk. Sama rútan var að renna í hlað hérna bara klukkutíma fyrir leikinn. Og þetta er allavega 4 tímar í rútu. Ekki meira. En einhver síður aðdánavert að menn leggja þetta á sig. Það eru hugsað einmitt þessi lið eins og frá Akureyri og að austan, en hér eru
Skagamenn við það að ná að skapa hættu eða hvað. Óðinn tekur þennan, missir hann aftur og tala ekki eins og lið eins og Vestmannaeyjar og sem að þurfa alltaf að fara langt. Já. Þetta gerir náttúrulega félögum eins og á Vestfjörðum, Austfjörðum sérstaklega erfitt að halda úti öðrum flokki. En það nú samt gert. Skagamenn á ekki að prjóna sig gegn hana. Það aukaspyrna dæmd á Aron Snæ. Alveg rétt, misti boltan frá sér og teygði sig eftir hana. Og gult spjald á loft á Aron. Hann fekk nú velunarpenning áðan með aðliðin, er það ekki? Jú. Já, þannig að hann er einn af þessum sem að fær mögulega 2 í dag. Já, mögulega, sennilega 2. Hann fær 2. Já. Kemur sendingin yfir til hægri. Þetta er ágætlega gert. Fína tilraunir hérna. En Helgi Jón kemur þessu frá. Kemur, nei, ekki fyrirgefinn, hún nær ekki fram hjá Hlöðveri. Þetta er ágætlega gert hjá Andra, kemur honum aftur á Hlöðver, fær hann aftur, Óðinn. Andri leggur á stað, vill fá hann í hlaupið, Óðinn horfir yfir, þar er Helgi Rafn, hann er ekki að taka með sér. Það var ágætis framkvæmt á þessu. Rangstaða. Nú hafinn bikarúrslitaleikurinn í Mjólkurbikarnum, Víkingur Reykjavík FH. Staðan 0-0 eftir 35 mínútur. Ef allar tilfinningar eru settar til hliðar að þá viljum við Skagamenn væntanlega sigur FH-inga í þeim leik því að þá eru meiri líkur á Evrópusæti, það er hárrétt. Þrátt fyrir að það er náttúrulega Skagamaður í brúnni hjá Víkingum. Já. Sem að eflaust einhverjir myndu vilja eigna sér. En auðvitað hugsa maður hag ÍA-liðsins frekar en nokkuð annað. Og klárlega myndi það svona gefa Skagamönnum byr undir báða vengi í lok tímabilsins. Boltinn aftur á Átna, hann sultuslagur, kemur honum á Júlíus. Júlíus gerir þetta vel, lyftir honum upp í hægra hornið, Andri eldir. En það gerir líka Akureyringurinn, Eyþór eða Ágúst, ég veit ekki hvað það er. En sem áður sagði þá eru 2 leikmenn Akureyringa ónúmeraðir á leikskýrslunni. Hver sem ástæðan er fyrir því, en hér er það Júlíus sem kemur með boltan inn á teiginn, en þetta er óvinnalega og Jón Þorri grípur hann auðvitað en kastar hérna eiginlega beint á Arnar Má og aukaspyrna dæmd á Arnar sem hann er ekki sammála eins og svo oft vil verða. Og hér er dæmd önnur aukaspyrna. Þessi nú Óttar Bergmann.
Já, Skagamenn finna þetta innkast svona heldur róast yfir leiknum eftir 2 mörk snemma leiks. Þá það Eyfirðingar sem að sækja en Atli kemur þessu á Helga Rafn. Hann á Júlíus, reynir að finna Helga aftur, gengur ekki. Fín barátta hérna. En innkast sem að gulir eiga. Þetta innkast langt. Óttar nær að fleyta þessu áfram. Helgi Rafn tengir þar. Hann nær ekki að koma fyrir ekki eða hvað. Finnur Andra inn á teignum. Hann snýr. Helgi Rafn fær boltan til sín aftur. Reynir að finna sér skotfæri. Gengur ekki. Þá það gestirnir sem koma. Það ágætlega gert hjá þeim með Júlíus kemst í boltan hérna á undan Eliasi Franklín. Þetta ágætlega gert á Aron Eli en lendir á Júlíusi sem að setur boltan út af. Starri fær hann úr innkastinu, Helgi Rafn heyrðir hann á honum. Júlíus missir boltan og langt frá sér. Hann er svona heldur búin að koma sér inn í leikinn, gestirnir. Já. Kannski ákveðin værukærð að eiga sér stað hjá heimamönnum. Atli nær að vinna tilbaka á boltanum hérna og koma honum á Andra. Andri losar hann hérna fram en þar er engin. Óðinn eltir segi ég. En Jón Þorri setur hennan út af. Júlíus með innkastið á Arna Má, fær hann aftur. Róar undan niður, setur hann tilbaka á Atla Teit. Engin pressa á honum. Setur hann niður á. Já, boltinn tilbaka á Árna. Árni, rólegur, kemur með hann síðan langan. Andri tekur hennan. Hlöðver. Óttar. Hann með hælspyrnu aftur á Hlöðver. Hlöðver kominn inn á vítateiginn, leggur hann út í teiginn. Það er Andri með skotið, það er Bjarga á línu. En hver er það sem að klára þetta? Það er Hlöðver Már Pétursson sem að kemur Skagamönnum í 3-0. Þetta var skemmtilegt upplaup. Já, hann hélt hlaupinu áfram eftir að hafa lagt hann út í teiginn þarna. Og þetta heldur áfram veislan hér. Já, Hlöðver Már Pétursson bætir við 3. markinu. Andri með 2, Hlöðver með 1. 3-0. Þetta er þægilegt fyrir heimamenn. 8 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Spilna dæmt á Óttar Bergmann þarna. Helgi gerir þetta virkilega vel. Líbrir taktar. Já, mjög svo. En kemst ekki lengra með það. Leggur hann tilbaka á Atla sem að lyftir honum yfir til vinstri. Ekki nógu nákvæmt. En boltinn í innkast. Það er gaman að fá svona hugleiðingar þjálfarana um það hversu mikilvægt það er fyrir klúbb eins og IA sem að er að reyna að
hugsa hlutina á sjálfbæran hátt að hafa svona sterkan annan flokk til þess að byggja upp sitt lið eins og stefnan hefur verið undanfarin ára að reyna að byggja meistaraflokksliðið upp á heimamönnum. Já. Síðan hafa eins og úr liðinu sem að vann í fyrra, þar fóru nú nokkrir út til útlanda. Já. Og það er einlega enginn þar sem að festi sig í sessi í meistaraflokk. Nei. Það er kannski verðugt að velta því fyrir sér hversu mikið stökk þetta er á milli. Já, en náttúrulega einmitt þegar það eru svo mikill fjöldi undanfarin ár sem hefur farið út að þá er þetta já. Já, það er pælingar sko. Oft þannig náttúrulega svona afburðamennirnir einmitt fara út, skila sér ekki upp í meistaraflokk. Ísak Bergmann og hann Oliver Darri Stefánsson sem að spiluðu 1 leik með meistaraflokk. Já. Og sama svo sem með Arnór Sigurðsson á sínum tíma sem að spilaði nú ekki marga leiki með meistaraflokk heldur. Og þá er einmitt spurningin sko hvort að klassinn þar fyrir neðan er tilbúinn að koma upp. Þannig að þetta er oft snúin staða. En ekki það að ala upp leikmenn sem að fara í atvinnumennsku, það getur verið ákveðin svona trygging, fjárhagsleg trygging klúbbsins til lengri tíma jafnvel. Eins og dæmin sanna með söluna á Arnóri til CSKA Moskvu sem að skilaði sér vel í aðra hönd fyrir klubbinn. Og við sáum það náttúrulega einmitt líka núna í sumar, Hákon seldur út. Hérna er góð pressa hjá gestirnir að sleppa í gegn hérna en Helgi Jón vinnur vel tilbaka og bjargar þessu. Frábær sending inn fyrir og Andri er að sleppa en þessi snerting svíkur hann illa. Þarna hefði Andri náð að taka þennan með sér. Hefði nú varla verið spurt á leikslokum. Hefði mögulega getað náð sér í þrennuna hérna í fyrri hálfleik. Þetta er vel gert hjá Hlöðverinn á Arnar Má. Óttur á Hlöðver. Starri eldir hann. Hlöðver finnur Andra. Andrin er að snúa, hann er með Helga Rafn með sér hérna út í hægra megin og finnur hann. Boltinn aftur fyrir markið á fjarstöngina og þarna var það sennilega Óttar Bergmann með skotið en Jón Þorri varði þetta vel. Langur bolti beint á Atla Teit. Arnar Már nær ekki að finna samherja. En Júlíus gerir þetta vel. Boltinn hins vegar út af. 3 mínútur eftir af fyrir hálfleik. Styttist í síðasta fjórðunginn hjá okkur að þessari útsendingu. Atli Teitur grípur vel inn í hérna. Sending fram á Óðinn en hann er ekki til boltans. Starri kemur tilbaka, sækir hann, leggur hann tilbaka, kemur langur bolti upp í vinstra hornið. Elias Franklin dæmdur rangstæður. Atli yfir á Helga Jón.
Kemur langur bolt upp í vinstra horni, Hlöðver elti það. Hlöðver á miklum spretti við það að ná til boltans. Boltinn tilbaka á Jón Þorra sem að sér engan annan kost en að setja hann út fyrir. Skagamenn búin að mun vera með boltan hérna, sérstaklega núna eftir síðustu mínútuna kemur langur bolti fram. Júlíusar á miklum spretti, nær að taka hann á kassan og lyftir honum en nær ekki að setja hann yfir Jón Þorra. Ágætis hugmynd en framkvæmdin ekki alveg nógu nákvæm. Fín pressa þarna en dæmd aukaspyrna. Steinar dæmir á Arnór Snæ. Aron á gulu spjaldi það ekki? Rétt munað hjá mér, jú. Júlíus hittir boltan hérna, sjáum að það eru krakkar hérna. Agaleysið algjört. Já, ég myndi segja það, ég auglýsi eftir foreldrum þessara barna. Þetta er ekki fyrsta sinn sem þeir lenda inn á vellinum. Nei. Þetta getur skapað stóra hættu. Þetta er kannski einn af ókostunum við þessa innanúrsleiki. Það er stutt og það er í rauninni engin aðgreining frá leikvöllinum upp í áhorfendasvæðin en Steinar Berg Sævarsson hefur flautað til hálfleiks hérna staðan 3-0. Andri Freyr Eggertsson með fyrstu 2 mörkin og Hlöðver Már Pétursson með það þriðja. Við skulum kannski rifja þau upp áður en að við förum í hlé. Júlíus með fínan bolta inn á fjárstöngina og það er hælspyrna fram hjá Jóni Þorra í markinu. Virkilega skemmtilega gert og annað markið hjá Andra sjáum við hér. Helgi Rafn gríðarlega óeigingjarn þarna og kemur þar með Andra í efsta sætið í markakóngsbaráttunni og síðan var þessi frábæri sprettur hérna á Hlöðveri sem að skóp næsta mark. Bjarga á línu en Hlöðver hélt hlaupinu áfram og sett hann í netið eftir skotið frá Andra. En við tökum hérna örstutt hlé á meðan við bíðum eftir síðari hálfleik þannig að ekki fara langt.
Jæja, þá framundan hérna síðasti fjórðungurinn hjá okkur, seinni hálfleikur í B-liðs leik Ía Kára og Skallagríms gegn K.A. Dalvík Reynir Magni og síðan önnur verðlaunaafhending dagsins framundan hérna eftir þennan leik sem og viðtöl við þá þjálfara Elín Berg Sveinsson og Sigur Jónsson. Það er fróðlegt að heyra þeirra hugleiðingar þetta frábæra sumar og ekki síður kannski verkefni framundan sem að hlýtur nú að vera álíka spennandi fyrir þjálfarana eins og leikmennina, þetta Evrópu-ævintýri. En ekki þar fyrir utan, við höfum nú örugglega margoft komið inn á það í útsendingum hjá okkur núna undanfarin ár hversu mikill hapafengur Sigurður Jónsson fyrir klúbbinn. Já. Engin smá reynsla og engin smá þekking sem að býr í honum og ómetanlegt fyrir þessi stráka að fá að læra af þvílíkum snillingi. Það hefur líka reglulega komið svona alls konar slúður á ýmsa miðla að þetta og hitt lið vilji fá hann til starfa sem meistaraflokksþjálfari en hann hefur bara verið hérna á Skaganum í hvað er þetta orðið mörg ár? Þetta ábyggilega orðin einhver 3-4 ár. Já. Allavega. Já, meira jafnvel. Jafnvel meira. Og þær finnur Óðinn, sjáum Helgi Refmar hérna á auðum sjó hægra megin. Fékk hérna áhugaverða sendingur á Arnari Má sem hann náði lítið að gera úr. Koma norðarmenn en ágætlega gert hérna Helgi Jón. Kemur honum á Óttar Bergmann sem að skila honum tilbaka. Andri kemur hérna á móti boltanum, vinnur boltan. Heldur áfram. Óðinn með honum, reynir að læða honum hérna inn fyrir en þetta var ekki nógu nákvæmt. Smá kannski misskilningur hér á milli. Hvernig átti að framkvæma þetta? Boltinn tilbaka á Jón Þorra sem að reynsa hann fram. Helgi Jón, sterkur. Július á Aron. Hann missir boltan. Tölur harka hérna, það var brotið þarna fyrr. Kemur langur bolti fram, Atli Teitur vinnur skallan. Kemur honum á Arnar Má, Arnar nær að snúa, þetta er vel gert hjá honum. Finnur Helga Rapp sem nær ekki nógu góðri snerting á boltan. Arnar Már tekur hann niður. Hann var áberandi í fyrirháleik, Arnar Már. Já. Komst oft, sem sagt. Þetta var örugglega ekki þægilegt. En hann nú með rænu. Já, þetta leit ekki út fyrir að vera hljómaði ekki vel heldur. Nei. Boltinn þarna fastur af stuttu færi. Og klassíkinn sjúkraþjálfari með Vatnsbrúsa. Nei, Powerade brúsa. Hvað maður ætla að gera með það. En hann staðinn á fætur. Steingrímur Arneiðsson kannar viðbragðið hjá honum. Það er ágætt, virðist vera. Steingrímur Örn, Siglfirðingur á upplægi, búinn að vera lengi starfandi hins vegar í kringum K.A. klúbbinn. Gerði garðinn frægan með KS áður en að hann sjálfur fór að spila með K.A.
þó ég hafi það ekki staðfest og ég veit ekki hvort ég á að setja þetta í útsendingu, þá hef ég lengi haft hann gruna að hann sé faðir Hallgríms Mar Steingrímssonar, enda ákaflega áþekkir á velli. En eins og ég segi, ég hef ekki fengið það staðfest. En einhvers vegar leikurinn komin í gang aftur, Helgi Jón með langan bolta núna hérna fram. Þar eru Óðinn og Helgi Rafn enda með boltan, reynir skotið og það siglir fram hjá markinu. Jón Þorri virtist eitthvað misreiknað þetta smá. En ef ég að rangfeðra Hallgrím Mar þá biðst ég bara afsökunar á því. Það væri ekki í fyrsta sinn sem að þau mistök eru gerð. Þarna Már skallar þetta áfram, Óðinn grimmur hérna. Aron finnur Andri við það að koma sér hérna í gegn en tekst ekki. Júlíus vinnur þennan bolta, kemur hann á Arnar aftur upp í hornið á Júlíus, þetta er skemmtileg sending. Júlíus séðan með fyrirgjöfin en hún er ekki í samræmi við gæðin sem að sköpuðu þetta tækifæri. Og þá ætlar Steinar Berg að bregðast við þessum boltaleik hérna á hlaupabrautinni. Þó fyrr hefði verið. Spurning hvort að það hefur eitthvað að segja hins vegar. Atli Teitur með langan bolta yfir á Helga Rafn sem að ætlar að fleyta honum inn fyrir á Óðinn en óvinarlega. Kemur langur bolti, Helgi Jón tegir sig fram fyrir starra þarna og heyrðir hann á honum. Aron aðþrengdur þarna. Kemur honum á Arnam á. Atli út á Júlíus. Júlíus kemur hérna á flegiferð, sækir að vörninni. Við það að ná að pota honum hérna með sér inn fyrir. Hann er stoppaður. En hann hættir ekki. Óðinn skallar þetta inn á teginn aftur. Helgi Rafn lyftir honum. Andri ætlar í stökkkeppni hérna við Jón Þorra en hættir við. Helgi Jón kemur þessu frá. Atli Teitur ekki neinu vandræði með að vinna þennan bolta. Finnur Andri tilbaka á Óttar en hann finnur Aron. Sækja fast að Aroni. Já, hann er jafnan umkringdur hérna inn á miðsvæðinu. Helgi Rafn með fína snertingu hérna nær hann þessum bolta á flegiferð á eftir honum. Já, hann gerir það. Glæsilega gert hjá Helga Rafni. Þetta borgaði sig. Júlíus inn á teginn. Þar er Andri og Auðun Sjó en það er ekki að stýra þess á markið. Þeir voru grunsamlega lausir hérna bæði hann og Óðinn inn á miðjum teignum. Þarna hefði þrennan átt að vera í húsi. Þetta hefði uppbyggingin hefði alveg verðskulda mark þarna líka. En það var ekki skrifaði skíin. Helgi Jón með langan bolta fram, Arnar Már tekur frákastið hérna. Hér er að skapast hætta og hér er fínt færi Elías Franklín Robertsson. Þetta er sennilega besta færi þeirra í leiknum. En hann nær ekki að stýra svo markið. Það virtist vera einhver miskilningur á milli hafsendana hérna Atla og Helga Jóns. Helgi lætur hann skoppa sem er sjaldan góðs viti. Já, Andri skiptir yfir til hægri, þetta er vel gert. Júlíus með góða móttöku, leggur af stað. En hann er hundeltur og þarf að snúa við, finnur Helga. Og hann róar þetta niður. Atli Teitur leitar að möguleikum.
Finnur Júlíus síðan. Júlíus sækir að vörninni, reynir að læða honum inn fyrir á Andra, gengur ekki og boltinn upp í loft. Það væri nú hægt að tefja leikinn alveg óendanlega mikið úr þessum, þegar boltinn er látinn falla og ef að maðurinn myndi alltaf bara sparka honum aftur upp í loft. Það væri hægt að vinna ansi margar sekúndur og mínútur í svona ákveðinni stöðu. Já. En hvort að dómarar myndi láta það viðgangast. Dómararnir hafi alltaf eitthvað svona óíþróttamannslegt ákvæði til að beita. Hvað er nú? Það er innkast sem að er norðan manna en þeir tóku það innkast það ekki. Eða erum við átti þetta að vera aukaspyrna? Nei. Þeir eru í góðu sambandi, dómaratríóið með kallkerfi sín á milli. Aron sækir að vörninni. Aron enn einu sinni umkringdur og það er brotið á honum og það er aukaspyrna á mjög vænlegum stað sem heimamenn eiga. Og það er Aron Snær Guðjónsson sem að stendur við boltan. Er þetta ekki skotfæri? Jú, hann tekur skilaboð á bekknum að vinsalast taka spyrnuna sjálfur. Já. Fullt af gulum treyjum að fylgja á eftir. Hann reynir að setja hann í gegnum vegginn, gengur ekki. Óttar inn á teginn, það skalla frá. Það er ná að losa pressuna og koma á ferðinni. En sendingin allt of vinnalega fyrir Starra sem var þó held ég líka í rangstöðu þegar sendingin fór á stað. Árni lengi að finna möguleika. Arnar Már sendir hann tilbaka á hann aftur. Árni heitar að Hlöðver, finnur hann en sendingin frá honum, já, hún ratar á Andra. Hann á Aron reynir að setja hann á Helga Rapp, færa hann aftur síðan. Aron út til hægri, núna finnur hann Helga. Helgi síðan með fastan fyrir, aðeins og vinnalega fyrir Óðinn. Óttar næra að halda þess inn á eða hvað? Nei, hann mistir hann út af. Þá er skipting hjá Skagamönnum. Arnar Snær Kjartansson sýnist mér númer 4 að koma inn á fyrir Hlöðver. Hlöðver Már Pétursson fer að velli. Fyrir stystu leið. Það er líka skipting hjá gestunum. Sjáum hérna aftur fyrirgjöfuna frá Helga. Hann átti hreinlega einhver að renna sér í boltan. Það var flott fyrirgjöf. Virkilega milli varnar og markmanns. Já. Það er akkurat þannig sem við viljum sjá þetta. En Arnar Snær Kjartansson kominn inn á. Þetta er strákur á yngsta ári í öðrum flokk. Og varamaðurinn fær bara strax hlutverk. Egill Gauti. Nei, það er ekki Egill Gauti, hann var kominn inn á áðan. Þetta er að komast að hver þetta er. Hann fekk. Það er mjög erfitt að greina númerin á þessum treyjum. Já, þetta er erfið litasamsetning. Helgi Jón gerir þetta vel. Og það er Egill Heiðar Hjörleifsson hins vegar sem var að koma inn á núna. Egill Gauti Gunnarsson kom inn á áðan. Egill með innkastið.
fær hann aftur, leggur hann tilbaka, tekst ekki og Skagamenn vinna innkast hérna á eigin vallarhelmingi þegar hálftími eftir að þessum leik, staðan ennþá 3-0 eins og hann var í hálfleik. Arnar kastar þessu fram í áttina Andra, gengur ekki, boltinn upp í loft, kastast hérna til og frá. Steinar fær að láta hann falla. Boltinn aftur á Átna sem að finnur síðan Helga Jón. Helgi Jón losar hann langt upp völlinn en þeir ná að verjast þessu. Þetta er fínn sprettur hérna hjá Gunnlaugi Rafni. Boltinn upp í hornið, Egill kemst fram hjá Helga Jóni, boltinn fyrir markið, Atli Teitur. Þeir eru smá í vandræði með þetta, enda með því að Júlíus setur hann aftur fyrir. Og já, norðamenn að gera sér líklega hérna, fá hotspyrnu. Það hafa verið svona sprækari fram á við hérna í síðara hálfleiknum á köflum. Kemur spyrnan en Aron skallar þetta frá. Arnar Már síðan í baráttunni en ná boltanum Egill, Gauti. Þeir halda pressunni hérna, koma sér í skotfæri en þetta er tölvöld fram hjá. Örlítið líflegra. Atli undir pressu, setur hann fram beint á kollina á Óðni sem hann er að fleyta honum áfram. En vörnin mandan er vaxinn og innkast. Arnar kastar tilbaka á Helga Jón. Hann losar hann langt fram, Óðinn eltir og Óðinn nær að komast í boltan og hann er dæmdur rangstæður. Kannski hefðu fengið vítaspyrnu. Já, þarna Jón Þorri sennilega bara stálheppinn eða stórlega létt. Já. Óðinn hefði verið dæmdur rangstæður hérna. Sennilega hefði Steinar þurft að dæma vítaspyrnu. Þá er skipting hjá norðamönnum. Á velli fer Gunnlaugur Rafn Ingvarsson. Þetta er nú strákur á þriðjaflokksaldri. Spurning hvort það er að koma inn á leikmann númer 19. Nú eða 44, Einar Ingvarsson. Hvort hann sýnir okkur númerið. Þetta er Einar Ingvarsson, myndi ég halda, annar þriðjaflokksstrákur. Júlíus gerir þetta vel, missir þó boltan út af. Og það var önnur skipting tilbúin hjá Skagamönnum. Tvöföld. Arnar Már setur hennan upp í loft. Jón Birkir Þorbjörnsson, annar þeirra sem er að koma inn á. Arnar, fín vörn hjá honum og Skagamenn vinna innkastið. Andri keyrt í baki á honum þarna, dæmd aukaspyrna. Og þá er væntanlega skipting eða hvað. Já. Það er Óttar kemur að velli, Óttar Bergmann Kristinsson og Helgi Rafn. Helgi Rafn að
fara út af hérna í sínum síðasta deildarleik í öðrum flokk. Hann átti þátt í 2 mörkum með ekki? Jú. Stóðsending í öðru markinu á Sandra og síðan átti hann, hvað getum við kallað það, lykilsendingu inn í markinu líka. Og sýnist þetta að vera Jón Birkir Þorbjörnsson og Davíð Freyr. Eða hvað? Nei, númer 9, Ástór Vilmar Brynjólfsson og Jón Birkir Þorbjörnsson komur inn á í þeirra stað. Helgi Jón með aukaspyrnuna, hann setur hann bara inn að markinu, beint í fangið á Jóni. Kemur langur bolti fram, Atli Teitur skallar hann frá en ekki langt. Ástór, baka á Arnar, hann setur hann tilbaka á Átna. Július tekur hann vel niður hérna. Aron kemur hérna á ferðinni, setur hann upp í hægra hornið. Það rangstaða. Gilmar beið með að flagga. Jón Birkir sem að dæmdi rangstaður. Fít bolti frá Helga á Július en nei, þetta ekki Július. Jú, þetta víst Július sem hann að taka, náðir ekki almennilegri snerting á hann þarna. Kemur sendingin á Egil en Jón gerir þetta virkilega vel, missir þó boltan út af. Fít marnarleikur. Helgi Jón stór og stæðilegur þó á yngsta ári í öðrum flokk. Arnar vinnur boltan úr innkastinu. Glæsilega gert í honum, finnur Andra, þá er hérna 3 á 3. Andri missir hann aðeins svo langt frá sér. Leita af boltanum hérna í augnablik. En Arnar Már búinn að vinna hann aftur. Kemur honum á Andra, Andri reynir að finna Arnar Má aftur, gengur ekki. Og aukaspyrna dæmt hérna sem að Káa menn eiga. Og þá skipting hjá Káa. Síðasta skiptingin þeirra. Þá það Tristan Ingi sem kemur inn á. Kemur langur bolt inn á teginn. Atli Teitur skalla frá. Andri fleitur þessu áfram á Óðinn. Óðinn ekki að taka með sér en hann við það að vinna hann aftur. Gengur ekki. Ágætlega leyst hjá gestunum en þessi sending ekki nógu nákvæm. Þetta innkast, hann hangir inn á. Andri nær að halda lífið þessu, finnur Óðinn og hann vinnur innkast. En hér kemur Július, hann búinn að sprækur hérna upp, hér bara Óðinn á auðum sjó, en boltinn endar hjá Jóni í markinu. Það verður ekki vantað svo sem að Skagamenn að vera að koma sér í þokkalega stöður á köflum.
en hafa ekki náð að fylgja því nógu vel eftir í síðari hálfleiknum og koma sér í almennileg færi. Egill gerir þetta vel, sendingur inn fyrir á Starra, en Árni er vel vakandi í markinu. Atli og Aron búinn að vera mikið í boltanum hérna, sérstaklega í síðari hálfleiknum. Já. Andri er ekki þessum bolta, en Aron brotlegur, hann verður nú að passa sig. Davíð Freyr Bjarnason kallaður hérna til af Sigurði Jónssoni. Þá er aftur hérna núna 4-3. Óðinn með sendingun upp í hornið á Júlíus. Júlíus lyftur honum inn á teiginn eða út úr teignum reyndar. Arnar Már nær þessu. Óðinn snýr fyrir skotið. Þetta var ekki algalið. Ekki langt yfir. Þetta er nú í annars skiptið á ekkert mjög löngum tíma sem við sjáum að komast 3 á móti 3. Sjáum þetta skot. Þetta er bara virkilega vel skotið hjá Óðni. Þetta er í annars skiptið á stuttum tíma þess að þeir ná svona hraðahlaupi 3-3 eða 4-3. Þeir hafa ekki náð að koma sér í dauðafæri upp úr því. Helgi Jón tilbaka á Árna. Árni ekki undir neinni pressu. Aftur á Helga Jón. Helgi Jón segja með langan bolta inn fyrir vörnina. Þar er Óðinn. Óðinn er við það að ná að koma að þessu. Hann kemur þessu með sér inn á teiginn skoti og þetta er ver Jón í slána. Og síðan Andri setur pressuna og þetta var virkilega gott skot aftur hérna hjá Óðni, en markvarslan svona viðbragðsvarsla hjá honum. Andri hélt mögulega að hann fengi eitthvað fyrir sin snúð þarna. Hann átti snertinguna á boltan aftur fyrir og varnarmaðurinn virtist fara í hann svo, en ekki dæmt. Já, það er spurning hvort að við fáum fleiri mörk í þennan leik. Óðinn búinn að gera sér líklega núna hérna í tvígang. Koma norðamenn. Ekki góð ákvörðun hérna. Þá er skipting hjá Skagamönnum og Árni fer að velli. Og þá kemur, já, hver? Þetta er hann hérna. Bjarki Rúnar Ívarsson. Já. Að koma, honum hefur verið bætt á skýrsluna væntanlega þegar að Marvin dró sig út. Gerir ég ráð fyrir. Og síðan er Davíð Freyr Bjarnason að koma inn á líka í staðinn fyrir. Hvern kemur hann? Er það Óðinn sem er að fara að velli? Sýnist það. Óðinn búinn að vera sprækur hérna. Óðinn Örn Óskarsson. Bjarki Rúnar Ívarsson kemur í markið og Davíð Freyr Bjarnason. Allt er þetta strákar á yngsta ári, er það ekki rétt hjá mér? Spilum með Bjarki. Hann man ekki hvort að Bjarki er, held að hann sé 2002 líka. Minnir það. Já, að vita, ég kenndi honum sko. En Bjarki Rúnar er einmitt búinn að spila leik. Hann var einn af þeim sem við töldum upp á hann. Hefur spilað leiki, væntanlega með Skallagrím í sumar, eða ekki rétt? Jú. Fleiri en einn. Arnar Már dæmdur brotlegur hérna.
korter eftir af þessum leik. Aron og Arnar Má, hann tilbaka á Atla Teit. Helgi Jón. Helgi Jón með langan bolta yfir til hægri. Þar Davíð kominn inn á teiginn, hann fer í skotið, Jón ver, boltinn er laus en hann nær honum aftur. Davíð minnir á sig hérna strax. En vel varið á Jóni Þorra og Grimmur hérna að ná lausa boltanum strax í kjölfarið. Já, við ætlum ekki að fá mark hérna í síðara hálfleikinn. Alli með langan bolta upp í, er að vera mikið að vinna með þessar löngu sendingar núna eftir að líka gestirnir hafa fært sig að lítið framar á völlinn. Kemur boltinn inn á teiginn aðeins yfir Andra. Til hægri, Starri að sleppi í gegn, Bjarki Rúnar kemur út úr markinu og reynsar þetta frá, velvakandi þarna. Ástór tilbaka á Júlíus, hann á Aron. Spilaði þetta bara rólega tilbaka hérna, Atli finnur Arnar Má inn á miðsvæðinu. Tilbaka á Júlíus, Júlíus og Davíð. Já, ekki góð snertingi á honum en hann vinnur innkast. Þessi boltan hér. Þetta er vel gert. Aron. Arnar gerir þetta vel, Aron. Sendingin á Júlíus, ágætt. Þessi sending aðeins og framalega. Arnar Már tekur boltan, setur hann upp í hægra hornið á Davíð sem að gerir þetta virkilega vel. Kemur boltanum, reynir fyrirgjöfina, fer í varnarmann og aftur fyrir. Rétt rúmar 12 mínútur eftir. Már með spyrnuna og Aron átti skotið. Arnar heldur þessi ná og kemur síðan með boltan aftur inn á teiginn. Þetta er of innalega eða hvað. Jón í vandræðum og þetta fer í markið. Undra marki á Arnari Má Kárasyni. Þetta er nú mark sem að Jón Þorri vill væntanlega gleyma sem fyrst. Hár bolti og hann bara misreiknar hann algjörlega. Já, en Arnar Már kemur með mark í síðari hálfleikinn fyrir okkur hérna á 79. mínútu. Þetta var nú eflaust ekki það sem hann ætlaði sér þegar hann sendi hann á stað. En ætlaði þeir að jafna við A-liðið. Það er spurningin hvort að það er metnaði fyrir því. Arnar Már. Reyna gestirnir hvað þeir geta. Egill, já, komast hérna inn fyrir vörðina. Hælspyrnan út og þetta er alltaf á leiðinni framhjá. En Bjarki hefur snert hennan. Og boltinn aftur fyrir og hornspyrna. Ekki slæm tilraun þetta.
og tækifæri fyrir þá að fá smá uppbótar mark. Andri skallar þetta frá en boltinn laus í teignum. Það gefast ekkert upp á þessu en þetta endar hjá Bjarka sem snöggur að kasta þessu á Arnar Má. Þetta erfitt fyrir Arnar að taka við þessum bolta. Helgi fram á Andra og hann sér hlaupið hjá Ástóri. Ástór leitar aftur inn á völlinn, leitar að möguleikum, finnur enga og brýtur síðan á Aron Elí. Þetta var vænleg staða en Ástór náði ekki að koma sér í almennilega í gegn. Þetta máttlítið hjá gestunum. Aron stingur hann inn fyrir á Davíð sem á fleygiferð, gríðarlega sprækur strákurinn. Jón gerir vel í að koma þarna út úr markinu og koma þessu frá. Júlíus á og aftur bolti í haus. Þetta er ekki gott. Þetta var fast og þá fáum við Powerade brúsan aftur eða ekki. Steingrímur fer af stað. Þetta er vont en getur líka verið náttúrulega hættulegt. Hver er það sem að liggur hérna, ég sé það ekki. Það er einn af þeir sem kom inn á. Jú, þetta er Tristan Ingi Já. Gunnarsson sem að hann nú staðinn á fætur, það er gott. En menn hafa nú vankast við minna högg. Hann stuttur hérna í átt að varumannabækjanum. Nei, hann væntanlega getur nú haldið áfram. Arnar Már með baki í marki, leggur hann út, kemur fyrir gjöfin og Andri nær ekki að stýra þessu. Langar eflust í þrennuna. Já, ég held líka sá sem að hann að berjast við í keppninum markakóngstitilinn að hann á leik sem sagt eftir. Þannig að þá er einsmaks munur ekki mikið. Nei. Og alls ekki víst að dugi. Arnar Snær dæmdur brotlegur hérna. Þetta er bara stutt hérna. Davíð gerir vel í að vinna boltan hérna. Andri, kemur Júlíus potar hann meginn fyrir, hann er komin hérna inn á vítateiginn. Júlíus í skotið og hann skorar 5. markið. Frábærlega gert hjá Júlíusi. Júlíus Emil Baldursson kórunar hérna frábæran leik
hjá Skagamönnum í dag. Sjáu þið þetta gríðarlega kraftmikið hlaup og skotið gríðarfast. Einlega nóg eftir á táknum í honum. Já, það er augljóst mál og þar með B-liðið búið að jafna við markaskorun A-liðsins og ennþá 4,5 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Já, eins og við sögðum áðan og ég sagði áðan að það er viðeigandi þegar verið er að fara að taka á móti Íslandsbikara að það sé Íslandsmeistarabikara, þá er að það sé bara gert með stæl. Þessi tók hérna dæmt á starra og Helgi Jón spyrnir tilbaka á Aron, hann á alla teit. Sendi ekki frá honum ekki nákvæm. Helgi skallar þetta fram. Þetta er vel gert hjá Ástóri. Hann finnir Arnar Snæ. Arnar reynir að finna hann aftur, gengur ekki. Hún er búin að fá að sjá alls konar mörk hérna í dag. Einstaklingsframtaksmörk og mjög óeigingjarn mörk. Já. Og mörk eftir góðan samleik og allt þar á milli. Arnar Már dæmdur brotlegur. Þá er aukaspyrna sem að Norðamennir eiga að koma þessu ekki á samherja. Júlíus finnur Arnar Má. Skemmtileg snertingi á honum aftur á Júlíus. Júlíus lyftur honum hérna í áttina Andra aðeins og hátt. Ástór tekur frákastið, sækir að vörninni, leggur hann út í hægra hornið. Davíð þar í pressunni. Boltinn tilbaka á Jón í markinu. Hann spyrnir beint á Aron. Davíð fyrir Júlíus. Júlíus nálgast vítateiginn. Nær ekki að taka með sér. Og þá er gult spjald á loft. Og það er Jón Birkir, varamaðurinn sem að fær það hjá Steinari. Þetta út til hægri en ágætlega gert hérna. Arnar Snær berst þessu vel en nær ekki að vinna boltan, en Arnar Már hins vegar mættur á svæðið, tekur boltan til sín og vinnur innkastið. Já, Snorri, ég er svona að leyfa þér að gefa þér úrslita atkvæði hér. Við ætlum okkur að velja mann leiksins hérna í þessum leik hjá B-liðinu. Geti verið svolítið snúið sko. Já. Mér finnst þeir tveir einmitt á miðjunni, Arnar Már og Aron Snær, eru búin að spila líka allan leikinn, eru búin að verja vörnina vel og vera flottir. Hér kemur sending einmitt frá Aroni á Júlíus og Júlíus í skotið og þetta er sláin út og síðan er það Ástór Vilmar Brynjólfsson sem að klárar þessa sókn. Talandi um Aron og Júlíus. Nei, og Aron á þessa frábæri sendingu inn fyrir. Júlíus er líka búinn að vera virkilega sprækur. Já. En þetta mark frábært eftir frábæri stungu sendingu og gott skot frá Júlíusi sem var nýbúinn að skora. Flott mark. Kannski getum séð þetta aftur eða hvað. Sjáum þetta hérna, sendingin inn fyrir, skotið virkilega gott. En Ástór tekur frákastið og klárar að vera ekki 6-0. Þeir eru búin að trompa A-liðið. En loka niðurstöða, getur valið einn mann. Kannski ekki að því að velja tvo. Já, miðjuparið. Já. Þetta er alltaf spurning sko. Ég bara
skella þessu á hérna Aron Snæ. Já, hann náði að hnika sér upp fyrir hann með þessari sendingu í gegn. Já. Og þá flautar Steinar Berg Sævarsson til leiksloka. 6-0 sigur og við kannski sjáum mörkin snöggvast á meðan að verið að gera klárt fyrir verðlaunaafhendingu hérna. Fyrst Andri með skemmtilegri hælspyrnu og hann bætti síðan við öðru marki eftir virkilega óeigingjarnan sendingu frá Helga Rafni Rafkelssyni. Virkilega skemmtilega gert og Andri var búinn að skora þarna 2 á einhverjum 12 mínútum. Þriðja markið skoraði síðan Hlöðver Már Pétursson eftir skemmtilegt upplaup og Andri með skoti sem hefur bjargað á línu og Hlöðver fylgir eftir því. Síðan þurftum við nú að bíða dágóða stund eftir næsta marki. Það skoraði Arnar Már Kárásson á undraverðan hátt. Himinhár bolti sem að Jón í markinu misreiknar alvarlega og leggur í netið. Síðan var það Júlíus Emil Baldursson sem að skoraði virkilega gott einstaklings framtaksmark. Þetta er á 85. mínútu og það er síðan var það Ástór Vilmar Brynjólfsson sem að kórónaði þetta allt saman. Þetta er nánast alveg eins hjá Júlíusi nema í seinna skiptið smallan í þvæslanni og út. En virkilega vel gert hjá þeim og skemmtilegur endir á þessum 2 leikjum. En við ætlum að fylgjast með verðlaunaafhendingunni og síðan ætla ég að ná spjalli við Elín Berg Sveinsson og Sigurð Jónsson. Jæja, það endurtekið efni í dag. Núna dagar eru ýmislegir og mætti nú vera fleiri. Það er beint Íslandsmeistaratitlar á Skagan í dag. Það er góður dagur.
Nú er spurningum hverju fyrirlið. Það nefnilega það, þá koma á þeir. Óskir ykkur innilega til hamingju. Haldið áfram. Já, ég er komið með þjálfarana Elín Berg Sveinsson og Sigur Jónsson í viðtal. Strákar, innilega til hamingju og hvernig líður ykkur svona eftir svona sumar? Já, mér líður persónulega bara mjög vel. Bara þetta er búið að vera frábært sumar og hefur eiginlega allt gengið að óskum. Og strákarnir er búin að vera geggjaðir og eru búin að uppskera allt sem við erum búin að leggja í þetta. Þannig að við getum ekki annað en verið sáttir. Þetta er náttúrulega annar titillinn í röð hjá A-liðinu, nú er B-liðið að vinna titil líka. Hvað er að skapa þessa velgengni núna bæði í ár og síðast ár? Já, það er bara vinnan á bakvið þetta sem við erum búin að leggja í þetta og þessi strákar, sem bara dugnaðurinn í þeim, vinnuseminn og æfingarnar. Þetta er náttúrulega búið að vera undirbúningstímabilið búið að vera gott og síðan erum við bara bæði í A- og B-liðanum búin að vera á miklu hærra tempo og heldur en önnur lið. Við erum vel þjálfaðir og en það er bara karakterinn í þessum strákum er aukaæfingarnar sem þeir eru að leggja á sig að þær skila sér og 3 titlar, 1 í Faxá og 1 silfur. Við erum bara rétt að byrja, það er verkefni framöndan. Algjörlega, þú komst inn á það er náttúrulega A-liðið er ennþá inn í bikar og svo er náttúrulega gríðarlega spennandi verkefni í handa við hornið sem að Evrópukeppnin er. Það lítur að vera líka dálítið spennandi fyrir ykkur sem þjálfara að fara inn í það, ekki síður en leikmenn. Algjörlega. Við náttúrulega erum fullir tilökunar en við höfum haft það að móta í sumar, gamla góðu klísjuna að taka bara næsta verkefni og fókusin núna er að á miðvikudaginn að fara norður og spila við KA í undanúrslit bikar og síðan er náttúrulega Evrópukeppnin framöndan sem er gríðarlega spennandi og verður gaman að fá að taka þátt í því. Maður svona dregur þær ályktanir þegar maður sér að annar flokkurinn er að standa sig þetta vel núna 2 ár í röð. Er framtíðin bara nokkuð björt fyrir fótboltann á Skaga? Já, alveg tvímælalaust en nú tekum við bara hjá mörgum strákum að það tekum við nýtt tímabil og þetta er alltaf eins og við leggjum þetta upp að hver einasti leikur að þeir eru í keppni við sjálfa sig að bæta sig dag frá degi og þeir hafa svo sannarlega gert það. Það er búið að vera mikil stígandi í okkar leik í sumar en núna tekum við náttúrulega hjá sumum að tekum við að meistaraflokksbolti og þá þurfa þeir að taka næsta skref, styrkja sig ennþá meira og það verður gaman að fylgjast með þeim og í framtíðinni.
Nú einmitt, sko, það er ekki margir af þessum strákum sem voru að spila í rauninni sitt síðasta tímabil í öðrum flokki, þannig að það eru margir af þessum strákum sem vorum að horfa á í dag eru ennþá í öðrum flokku á næsta ári. Megum við búast við bara áframhaldandi velgengni ef að menn halda vel á spöðunum? Já, þetta náttúrulega snýst bara það eins og strákarnir Siggi kom inn á áðan. Tilbúnir að æfa vel, fórna miklu fyrir þetta. Þetta gerist ekkert bara sjálfkrafa. En ef þeir eru tilbúinir í þessa vinnu sem þarf að leggja á sig, þá er allt opið. Verðið þið áfram með lið á næsta ári? Það bara verið að ræða það eins og staðin er núna. Við er ekkert komið í ljós ennþá. Við sjáum bara til hvað setur. En það sem að er núna framöndan sérstaklega í Evrópukeppninni, þá erum við að fara við viljum hafa umgjörðina í Evrópukeppninni mjög veglega. Og erum að fara að stað með ýmis prógram í kringum það, vera með leikskrá og við náttúrulega hvetjum fyrirtækin að taka vel á móti okkur þegar við komum að banka upp á því að við viljum hafa umgjörðina í Evrópukeppninni eins flotta fyrir þessa stráka. Þeir eru búin að leggja það mikla vinnu á sig að þeir eiga það skilið. Og líka í sambandi við að við viljum senda leikinn og IA-TV og leið að styrkja ykkar frábæra starf sem að þið hafið lagt á okkur núna í bara undanfarin ár og reyna að gera það ennþá betra. Og gaman að eiga þessar minningar af þessum degi. Það er náttúrulega ógleymanlegt fyrir okkur og fyrir strákana og bara fyrir Akranes sem knattspyrnufélag. Þannig að við hvetjum alla til að koma með okkur í lið og gera Evrópukeppnina alveg eins veglega eins og við getum. Þetta eru bara frábær lokaorð, við tek heils hugar undir og við munum að sjálfsögðu leggja okkur fram með að skila okkar hlut í þessu Evrópuverkefni og bara takk kærlega fyrir og innilega til hamingju enn og aftur. Já, takk kærlega. Þá förum við nú að segja að þessari löngu útsendingu lokið hjá okkur úr Akraneshöll, annar flokkur í A og B Íslandsmeistarar kórónuðu tímabili með frábærum sigrum. Með mér í þessari útsendingu var Snorri Kristleifsson að lýsa fyrri leikinn, myndaði Arnar Óðinn Arnþórsson og Ingimar Elvar Ágústsson tók seinni leikinn. Örn Arnarsson heiti ég. Þangað til næst þá ætla ég að minna ykkur á það að við eigum öll bara eitt líf. Takk kærlega fyrir okkur.